kombela hi khongela ivi mfundhisi Makonde va hi khongelela hi kota ku vona loko hi heta hi ta huma hi ya handle. Amen. Amen. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina hi rhandza ku va hi ku khensa ku pfuxiwa hi wena emixini lowu nghasi. Ha ha sungula ntirho lowu Xikwembu wena u wu sunguleke. Hi kombela matimba Xikwembu xa hina xa ku ntirho lowu wu ya emahlweni. Loko vamakwerhu ni maxaka ni hinkwavo va ha ta vona, va nyike matimba, va nyike xivindzi leswaku Xikwembu eku voneni u va nyika matimba leswaku va nga tshoveki ra makumu, kambe endzhaku ka swona va kuma matimba ya ku ya emahlweni. Hi khongela ntirho lowu Xikwembu loko wa ha ta sungula, khongela na mufundhisi, khongela na mufambisi leswaku Xikwembu matimba i ya wena. Evitweni ra matimba ra Hosi ya Yesu Kreste Muponisi. Amen. Amen. Se hi nga chucheka hi vona hi ku ri ka hina lexi ni nga xi vulaka i ku Xikwembu a xi hi pfuneni hi va na xivindzi. Amen. Swi kha swi vava hi tiyisela ku rila hi swona i part of therapy, mara a hi rileni kahle. Amen. Yi ri Bibele lava tivaka Xikwembu lava nga na vutivi hi rifu va rila kahle. Amen. So hi nga rili tanihi vanhu lava nga ri ku na vutivi hi rifu, hi ku hinkwerhu ka hina ha swi tiva ku rifu ri kona, hi ta famba hinkwerhu. Amen. So a hi tiyeni, Xikwembu xi hi tiyisa, xi hi kotisa hi vito ra Yesu. Amen. Fana na wena kuva vo fana na wena kuva vo fana na wena o Xikwembu xa hina a nga kona vo fana na wena kuva vo fana na wena kuva vo fana na wena o Xikwembu xa hina emisaveni ku lawula wena etilweni ku lawula wena hinkwako ku lawula wena o Xikwembu xa hina emisaveni ku lawula wena etilweni ku lawula wena hinkwako ku lawula wena wena Xikwembu xa hina a nga kona wo fana na wena ku hava wo fana na wena a nga kona na wena u Xikwembu xa hina a nga kona na wena u Xikwembu xa hina a nga kona wo fana na wena ku hava wo fana na wena a nga kona na wena u Xikwembu xa hina a nga kona wo fana na wena ku hava wo fana na wena a nga kona na wena u Xikwembu xa hina emisaveni ku lawula wena etilweni ku lawula wena hinkwako ku lawula wena u Xikwembu xa hina emisaveni ku lawula wena etilweni ku lawula wena hinkwako ku lawula wena Yena mi vona hi khongerile hi hetile la ndlwini yo sala ku hi vona ntsena hi kota ku huma hi nga nghena ku ya hi leswi nga ta nghenisa xona hi vona hi huma hi ya tendeni ku ta sala lava nga ta kona ku huma na kokwani ntsena. Amen. Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Tana wo kwetsima hina hi lava wena. Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Shika wo kwetsima hina hi lava wena. Shika wo kwetsima hina hi lava wena. Shika wo kwetsima hina hi lava wena. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Tana wo kwetsima hina hi lava wena. Tana wo kwetsima hina hi lava wena. Tana wo kwetsima hina hi lava wena. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. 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 Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Tana moya wo kwetsima hina hi lava wena. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Hina hi lava wena. Wena mupfuni wa hina. Tana wo kwetsima. Pfumela ku helerile, amen. Vona ka mina na ku helerile ka hina, amen. Kahle loko ma kota ku hisa kun'wana, amen. Va ri karhi na van'wana nga yimelela nyana. Hi vafambi hi la misaveni hina hi ya kaya kaya etilweni. Hi vafambi la misaveni hina hi ya kaya kaya etilweni. Ya imbelela Hallelujah. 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 Kaya etilweni ya yimbelela. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaya etilweni. Haleluya, amen. Vona ka ku vanhu va ta sala kwala ndlwini, amen. Ku ta huma hina ntsena. Se a ni kombela ku hina va family hi nga sali hi telela ndlwini, amen. Vo tala va hina a hi yinini a handle, ku vanhu lava nga ta va tele ku ta chavelela hina, hi ta kota ku hola, hi ta kota ku amukela, amen. So a ni tivi ku swi ta twala loko hi ri la ndlwini kumbe njhani, mara ku navela ka mina i ku a ku sale vanhu leswaku la ndlwini na hinkwerhu ka hina hi ya tendeni, amen. So hi nga kombela risimu hinkwerhu ka hina hi huma hi ya tendeni, ku ta sala lava salaka na kokwana, amen. Hi pfumeleleni ku losa va ndyangu, hi losa maxaka, vanghana, hi losa na kereke na vafundhisi hi ku hambanahambana ka n'wina lava mi nga kona haleni, na vanhu va tiko, vanghana, munhu un'wana na un'wana loyi a nga kona haleni, mixaka ra kwala emutini namuntlha. Tanihi mufambisi wa ntirho haleni, mina mfundhisi Mathebula Mike, ni tsakela leswaku ri hi fambisana swin'we hi ndlela leyi ni nga ta mi kombisa ha yona leswaku ntirho wu tirheka kahle. Loko ni nga si nyika ti-remarks ta mufambisi, ntirho wu kota ku ya emahlweni hi ku titsongahata lava ku nyika nkarhi, lava ku nyika nkarhi eka mfundhisi Mabunda, va vheta vona ivi va hi khongelela ku ri ku sungula ka ntirho wa namuntlha. Hi nga zi haha khoma laha hi tshika. Yehovha a hi katekise. Amukerile mfundhisi. A hi tlakukeni hinkwerhu hi ta khongela. A hi tsipeni matihlo ya hina. Wena Xikwembu lexi pfuxeke namuntlha, hikwalaho ka tintswalo ta wena, hi haleno Xikwembu leswaku wena Hosi u hi pfuna ku heleketa mukhegula hi ndlela ya ku rhula. U te u hi siyela ku rhula ka wena loko misava yi tsandzekaka ku hi nyika kona. Tana u ta va na hina namuntlha ni mixo. Nandza wa wena hi loyi mfundhisi Mathebula, loko va ha fambisa ntirho lowu Hosi, hi khongela leswaku Xikwembu hi pfuna u tirhisa vona Xikwembu ku fambisa program leyi. Hi kombela tintswalo ta wena u hi pfuna ka swivulavuri hinkwaswo. Loko hi hlanganile hi ri vanhu Xikwembu, ku nga va ku ri ka xiyimo xihi kumbe xihi, wena Xikwembu wa hi pfuna ku hi dyondzisana, hi pfunana, hi tlakulana, hi tlharihisana, hi pfulana mahlo. Yehovha pfuna swivulavuri hinkwaswo eka program leyi we Xikwembu, leswaku nkulukumba swi va na marito lama nga ta siya va ndyangu va chavelelekile, va tlhela va tlakuka emimoyeni ya vona, va languta vutomi bya ha ri kona. Ha swi tiva leswaku Xikwembu xa hina va fanele va adjusta na ku adapta to this situation, kambe Xikwembu u kona ku hi pfuna hinkwerhu ka hina leswaku na va ndyangu va va resilient. Baba, evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, hi khongelela nandza wa wena loyi a nga ta vula rito ra wena. Xikwembu, rito ra wena i vutomi, rito ra wena ra hi pfuna. We Xikwembu, a wu dyondzisiwi ku vulavula, u vulavula hi matimba ya wena ni hi vutlhari bya wena. Hi lava wena Xikwembu ta u ta hi pfuna. Lawula xiyimo lexi, lawula program hinkwayo. Hi lava moya lowo kwetsima a teka ndhawu, a hi pfuna wena Xikwembu xa hina, Xikwembu lexi nga va kona ku nga si va na nchumu, the dateless past God, self-existent God. Ha khongela u Xikwembu xa hina lexinene, tana u ta katekisa u tlhela u hi pfuna ka ntirho lowu. La ku vula hi ku wena Ebenezer, loko se hi hete ntirho lowu, hi vula hi ku u hi pfunile ku fika laha, evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, amen. Hi bongile swinene ku pfuleriwa ntirho hi mfundhisi. Lava ku nyika ti-remarks timbirhi tinharhu ku ri hi ta tirhisa ku yini haleno. Mufambisi hi yena a nga yima haleni amahlweni a kombela leswaku ri xo sungula ntirho lowu a hi wu tirheni hi ku swi twisisa na ku tirhisa vutlhari. A hi faneke already hi sungurile hi 6:30 kambe hi salele endzhaku. Ku va ntirho lowu wu humelela wu va kahle swi le mavokweni ya mufambisi na le mavokweni ya lava va nga ta vulavula haleni na hina vanhu lava hi nga kona ka ku seketela. Ni na xikombelo hinkwerhu lava hi nga kona aka program hi ku titsongahata ha kombela leswaku loko mi nyikiwa nkarhi tanani mi ta wu tirhisa hi vukheta na hi vutihlamuleri lebyikulukumba. Nakambe hi kombela leswaku mi hlayisa nkarhi. Vanhu loko va ze va ta hi seketela ku na leswi va nga swi tshika va ku va ta haleni ku ta seketela va ndyangu. Xin'wana ha kombela leswaku ri loko mi ze mi yima emahlweni ka vanhu swi tiveni leswaku vanhu lava va nga ku mi yingiseleni, va nga ku mi voneni, va nga ku mi tweni va ta famba na n'wina. Va ta famba na n'wina hi swilo swimbirhi ntsena. It's either va famba na n'wina hi leswi swa kahle va ku luyani wa swi kota ku vulavula emahlweni ka vanhu, kumbe va ku luyani a nga swi koti ku vulavuleni ka vanhu no dya nkarhi wa dya nkarhi. Se mina na xikombelo xa ku ri vanhu a va fambe na n'wina hi ndlela leya kahle. Amen. Xikwembu xi hi katekisi. Remark ya mina yin'wanyana ya ku ri leswi swi fanekele kumbe ku va na ku cinca ko karhi a ni voniwi hi munhu wun'we ku nga kumeki mufambisi wa ntirho o va lexi hi xi vitanaka hi xinghezi hi ku se puppet, leswaku ri no kumeka ni yime haleni mara ha mina ni fambisaka. So loko va na ku cinca ko karhi loku faneleke ku tirheka aka program vaya Mhani Munyayi mi tiva swi tshamise xisweswo, mi nghena hi Mhani Munyayi ivi ni ta kuma a directive of some kind loko va na ku cinciwa ko karhi leswi faneleke ku swi lulamisiwa ku ri loko ni fambisa ntirho wu fambiseka. Amen. Ni na experience nyana ya kahle ya mafambiselo ya ntirho, se na tsakela ku vanhu ene a hi landzeleleni leswi mufambisi a mi kombela ku mi ta swi endla hi ku hi leswi va ndyangu va navelaka ku ntirho a wu fambisi xiswona. Amen. Xa ku hetelela ti-program leti hi nga na tona a ti lo tala ngopfu. Hi ku titsongahata ha kombela leswaku ri a hi xerhelaneni kumbe a hi xerhisaneni hi vona kun'we ku ri mi nga kumeki kumbe aka desk kumbe aka line yin'we hinkwenu hi na ti-program mara hala lava nga le ndzhaku ku hana wun'we a nga na program. Amen. Alright. Leswi hi yisa swona amahlweni hi yisa xileswi hi lava ku nyika nkarhi eka ku amukela ntukulu wa mina, amukela ntshungu ku ta va ku ri Mrs. Ta va ku ri Mr. Malungani PS. Loko vona va heta vikela vanhu hi ku famba ka mina Mr. Maluleke W. Se ni kombela ku va ni vitane ti-item to timbirhi ntsena for now. Xikwembu a xi hi katekisi. Va ku tlanga music, kombela mi hi tlangela vanhu lavambirhi va ta haleni. Xeweta hi vito ra matimba hosi ya hina Jesu Kreste. Nge amen. Amen. Ni kombela ku nkhensa mufambisi wa ntirho ni khensa mufambisi wa ntirho na vafundhisi hi tikereke ku hambanahambana ka tona. Mina ni nga yima lawa. Ni Maluleke Wilbert. Ni amukela van'waxivambu na vaxivambu na va ka Malunga, va Malungani na va Malungani. Mavabyi ya sesi hi matwile, hi mavonile, ku ma vona hi loko ni karhi ni fikile ka rin'wana ra masiku kwalawa ni kuma ku sesi va le ku xanisekeni, a karhi a va teka va yisa ka dokodela hi ku vona a va ri ku hlayisekeni lokunene. Se ni suke ni va na ku ti amukela ku hayi sesi va tshamisekile lava nga kona va hlayisiwa. Na loko ni ya twa ku sesi va fambile va hisile, ni khumbekile, kambe ni ku hi to amukela hi ku sesi a va karhi va hi komba tindlela letinene. Hi tiyiserile, hi amukerile tidyondzo ka vona, switukulu-ndhuva hinkwaswo. Ni na ntiyiso ku swi teke leswi swinene a ka sesi na nkhensa. Hi khensile swinene ka ku vikeriwa nkosi ka xivulavuri lexi xi nga hundza. Hi yisa emahlweni nongonoko. Hi na khwayere haleni ya Gwijo Form leyi na yona la xikarhi yi ta pfa yi karhi yi nghenisa tinsimu leti vona va nga ti lulamisa ku pfa va karhi va tirha ntirho wa ku xixima kokwani Mjaji Maria Malungani endlwini ya vona ya ku langutela. Kutani ke leswi ha ya ku mahlweni, hi pfumeleleni ku nyika nkarhi aka vinyi va nhloko va Xivambu. Hi na papa Xivambu D, hi vona va nga tata haleni loko risimu ri ya mahlweni. Loko vona va heta rito i vamakwerhu, ku ta va ku ri Mrs Malungani M. Loko vona va hetile ta tlhela ni vuya haleni ta vitana lava va landzelaka. Khwayere liyani loko yi ri ready va ngo risimu va ku ri kha, swivulavuri leswimbirhi swi karhi swi ta swi ta siyerisana nkarhi. Xikwembu a xi hi katekisi. Laha mi nga kona etirhweni na laha kaya, rhandza ku khensa swinene ku va kona ka n'wina. Mina vito ra mina ni Richard Xivambu. Loko va ku D Xivambu va vula buti wa mina, kambe ka va nga pfukapfukangi a va kotangi ku fika. Se hi ku titsongahata ta va mina ni nga ta va ni va vulavulela. Ni rhandza ku khensa va ka Malungani hi ku hi hlayisela nhloko leyi ya ka hina ka Xivambu. Hani wa mina lava rhandza ku khensa swinene ku vabyeni ka vona. A hi kha hi vulavula va ku a va pfuki, kambe va va hlayisile ku fika esikwini ra makumu. Ni rhandza ku va khensa swinene. Na n'wina lava se mi nga sala vanhu wa mina, kombela mi tiya. Hi langutele ka n'wina, hina ha langutele swo tala. Ni twe ku vava ngopfu mavhiki lama ma nga hindza loko ni twa ku hani un'wana wa mina u le xibedhlele. Ni twe swi ni vavisa ngopfu swa ni vutisa vana va kona ni ku swi lo yini va hava mina va ngo tshoveka milenge lo va endla yini hi ntalo ngopfu na n'wina lava va hi hanyela. Ni khensa swinene ka hinkwavo, khensa na n'wina inkomu. Loyi a nga yima laha hi yena Mphephu Malungana. Xo sungula na mi xeweta, ni xeweta vafundhisi hi ku landzelelana, ni xeweta ntshungu hinkwawo lowu nga ta wu ta hi seketela. Loko ni yimela, ni yimele vamakwerhu. I hosi ya hina loyi a nga etlela. A ni n'wi tlhandlami loko ni yimela. Ku ta vambirhi endzhaku ka yena ku ri ko ku tlhandlama mina. Mhani loyi i hi hlayisile, i hi kurisile, a hi dyondzise swo tala ngopfu. A ri munhu wa migingiriko. Endyangwini wa ka hina ka Msengi, loko hi karhi hi n'wi hleva hi ku loyi tiye ngopfu loyi a hi tshami ta hi swekela, hi ku loko we ya suka lahaya i ku ni ya ku swekeni i kuma karhi a thyaka laha a ku phamela vuswa lebyo dya i tsaka. Se hi ri vamakwerhu hinkwenu hi lahlekeriwile. Rin'wana ro n'wi hleva futhi loko hi tshamile hi hlengeletanile ku ri na ntirho a ka rixaka, hi ku lava ma-twins la se ri i siye ri twins rin'wana loyi a tlhandlamaka yena, se hi ta sale hi hleva yena na loko vo n'wi ba hi ku mheni na ri twins ra mina, na loko a hi siya hi ri swigono ri twins ra mina ri kona na rona i xigono, kambe hi ta sala hi tshika loyi a va n'wi ba hi ku ri twins rakwe ri fambile. Hi ku vula leswi aka n'wina vatukulu va Mjaji Malungani hinkwenu ni rhandza ku nkhensa na mana wa n'wina a mi karhi mi n'wi seketela, na nkhensa swinene. Mi nga tshiki leswi a mi n'wi khomise swona loyi, na loko ko ta xin'wana xikhekudyana mi nga xi tivi, xi tekeni mi xi hlayisa ku tanihileswi a mi hlayisise swona kokwa wa n'wina. Ni rhandza ku mi khensa swinene, mi tiya na vana va n'wina va mi seketela. I hi siyile sesi wa hina na n'wina vamakwerhu na n'wina vana va hina. Hosi ya hina yi te hi sala hi hlayisana, n'wina vana va hina mi hi hlayisa, na n'wina vana va makwerhu hinkwenu a hi hlayisaneni hi khomana. Inkomo na nkhensa swinene, mi tiya hi vito ra Yesu Kreste hinkwenu. Amen. Lela hi va bela mavoko kokwani. Ku vulavula ka vakokwani ku fana na lava ha swi tlangela swinene, ha khensa. Hi yisa mahlweni nongonoko, a hi heti nkarhi. Hi pfumeleleni tanihi mufambisi lomu hi hlanganaka kona hi ri vanhu hi tele, swi nge endleki ku nga ri na leswi swi dyondziwaka kaneri. Ni ringete ku cheka loko ni languta program leyi na malembe ya kokwani, loko va nga rhobiwangi swi vula ku ri va kote ku hanya 96 wa malembe. Ni pfumeleleni ku vula leswaku ama yo tala ngopfu, mi swi twile, ama yo tala ngopfu, kambe Xikwembu xi va endle hi tintswalo, va kotile ku hanyanyana malembe lawa. Ma khomekaka. Swi sweswo a swi kangela na mina na swi tsakela ku ri Yehovha a ni pfuna ni hanya. Mina na swi tsakela na ku fika na vo 100 and something ntsena, ku loko ni va ni kha ni hanya ni nga kumeki leswiya swa ku ri se ni chavisa na switukulu swa mina swi nga swi koti no ni languta, mi kuma ku a swa ha ti kombi ku munhu kumbe i ncini. Mara Jehovha a ni hlayisi, malembe ya mina ma va kona. Ni lava ku ringeta ku vula hi mina i ku munhu un'wana na un'wana u na nkoka aka vinyi va yena, ende malembe ma yena a ma talangi. Hambiloko no va ni ri na 150, mi kha mi swi vona ku a swi tikombi ku ri ni munhu ne. Siku leri va ngo ni timekiwa n'wana wa mina, ka yena hileswaku ri i lahlekeriwile. So Yehovha a hi katekisi hi fambisa ntirho lowu hi karhi hi swi twisisa ku sukeriwa ka munhu un'wana na un'wanyani loyi a nga wa yena wa swi twa ku ri hi sukeriwile. Xikwembu kambe xi ta hi kotisa, xi hi pfuna aka ntirho lowu hi nga ka wona, hi ta wu tirha hi ku wu xixima na va ndyangu va kota ku va va ri kahle. Hi lava ku nyika nkarhi aka ku yimela vana va tata va ta vulavula. Mavito mina vito ra Papa Malungani MR, tlhela hi va na vito ra Papa Malungani P. Va tata va ta yimela vana. Loko ku heta rito hi vana, hi ta nyika nkarhi eka vatukulu ku tata Pastor Malungani TG na Mr Muhluri Malungani. Kombela leswaku khwayere liya loko yo va yi ri ready, a va teki risimu va karhi va yimisa vana. Loko va heta ku yimeliwa ka ku yimela vana, ivi mi ta tlhela mi teka rin'wana risimu loko mi ri ready mi yimisa vatukulu. Xikwembu a xi hi katekisi. No kombela nghena na le mintendeni, tanani mi ta yima haleni mahlweni. Hi va bela mavoko va kha va ta movha mi yima ko. Mi nga chavi, mi nga chavi, tekani nkarhi wa n'wina mi tirha leswi mi fanekeke ku tirha swona. Xikwembu xi hi katekisa. Nkosi, Nkosi sikelela. Nkosi sikelela iAfrika. Maluphakanyiso. Maluphakanyiso phondo lwayo. Imithandazo. Izwa imithandazo yethu. Sibe moya munye. Sima. Noma sekunzima emhlabeni. Sihlukunyezwa. Sihlukunyezwa kabuhlungu. Nkosi sipha amandla. Nkosi sipha amandla okunqoba. Silwe noSathane. Silwe noSathane. Tululululu. Tulululu. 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 xikambaneni. Amen. Ni khensa ku kuma nkarhi ni khensa mufambisi wa ntirho, vafundhisi hinkwavo lava nga kona. A ndzi ta ku heta nkarhi mufambisi wa ntirho. Vito ra mina a khensa mani va hi kurisile. Leswi swi ni tsakisaka ngopfungopfu a va siyangi ricece, va siye vavanuna na vavasati. So lexi ni xi kombelaka ka vana va mhani, hi nga ku hi nga khomana, hi nga lahlelani mavoko. Ku sukusela sweswiwani hi va vonile hi ya ku va heteleleni, hi vona na lava nga ta sala kona. So lexi nga kona, loko u twa ku vava, u na mutswari, u na buti, u na sesi, kombela u nga ku mi nga hlangana ku va xi va xi xin'we. Na khensa mufambisi wa ntirho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Langa yima mahlweni enhloti malungane. Ni vele buti wa mina Pete. Hallelujah. Amen. Ni rhandza ku xeweta vafundhisi hi ku landzelelana. Ni xeweta maxaka, ni xeweta vanghana, ni xeweta vanhu hinkwavo lava nga ta va la tendeni, lava nga ta va ta hi sapota esikwini ra namuntlha. Amen. Amen. Mina ni n'wana wa Mjaji Malungani. Mjaji Malungani i vahulu ka mina, va hi kurisile. Amen. Amen. Va hi kurisile vahulu, va vurile buti va ku vahulu va siye vavasati na vavanuna hi ku kurisiwa hi vona. Hi dyondze swo tala ka vona loko hi ta hi karhi hi kula. Nge ni ku i rito i yini xi nga hi hambanisaka na rirhandzu ra Xikwembu? Ku nga va ku twa ku vava, kumbe ku feriwa, kumbe ku karhateka hi xin'wana na xin'wana. Kasi hi ri ku hava lexi nga hi hambanisaka na rito ra Xikwembu, hikuva hina vahulu a va hi koloti nchumu. A va hi koloti nchumu hi laha hi nga kona. Na loko hi tshamile, tidyondzo ta vona ta hi aka na le mitini ya hina, ta hi tiyisa. Na ku ringeni ku na xitorinyana xo koma lexi ni rhandzaka ku xi share na n'wina. Ku na mhani un'wana a tirha makhixini, loko a karhi a tirha laya, se a ni va karhi va cinca ti-furniture. Se loko va cinca a khixini, se misisi va humesa xitofu va nyika mhani lava va tirhaka makhixini. Loko va fika kaya, a na ku ri hava xitofu, fanele va xi endlela chimila, va boxa ku musi wu ta humela handle. Se ku ya basi va lova. Loko basi va lova, ku endliwe wili. Laya ka wili, kasi ku tsarisiwe na xitofu ku ri xi fanele xi ya ka munhu loyi a nga tsarisiwa laya. Se va kuma ku ri xitofu se xi nyikiwe mutirhi. Va ku hi ku xi tsarisiwile laha, ha xi kombela xi vuya, xi ta ya ka the rightful owner. Se xi landziwa. Se va vona ku ri laya ku boxiwile laya, loko ku susiwa xitofu ku susiwa chimela, hambi ko sala ku pfariwa, mara ku ta vonakala. Na munhu loyi a nga swi tiviku, loko u fika u ta vutisa ku ra ku endlakala yini laha, ku za ku va na mbhovo kumbe hole a ni ri. Then xi te loko xi fambile xitofu, Va sale na ti-memories ta xitofu hikuva xitofu a xi va kufumeta hi xixika, a va kota ku va xi tshivela xi kufumela. Hi xitofu a va kota ku va sweka swakudya va dya. Se ni rhandza ku vula leswi ku ri hulu a va ha ri kona mara hi sele na ti-memories, swi nge suki etingqondweni ta hina. Ku hlaya ka Johanna u ri misava yi nge he ni voni kambe n'wina ma ha ta ni vona. Hi ta va vona hi yini? Hi ku hi ta va vona loko hi kha hi va hleketa, loko kha hi hleketa ti-memories leti a hi ri na tona na vona, hi ta va hi karhi hi hleketa vona na loko va nga ha ri kona. Hi ta ku loko hi vulavula hi vona ke loko hu lava ri kona, naswona ku ri laha a va ta ku loko u endla xilo lexi va nga xi laviki, loko ku va tshama va khuza u ta hleketa ku ri kambe lexiwani hu lava nga xi lavi lexiwani, loko a va ri kona a va nga ta pfumela. Hi ta sala na ti-memories na loko va nga ha ri kona, ku kufumela ka vona hi ta sala na kona. Tidyondzo ta vona ti nge suki, ti ta fana na ti-memories ta xitofu ku ri loko xi nga ha ri kona la xi tshame kona ku ta sala ku ri na gap. Ene xitofu lexi a xi endla ku ri loko vanhu va nghena va vona khixi yi languteka, kambe sweswi yi ta va xi nga ha ri kona. Ene ta ku loko ku fika xixika la ni huma kona kwa titimela ngopfu, loko ku nga ri na xitofu xa malahla xi ta mi xa ba. Ta ku loko ku fika xirhami va ta xi hleketa ku ri xitofu loko a xi ri kona a hi ta kufumela sweswiwani, hikuva a ni tivi nga ku yini loko ni vulavula hi hulu. Lasinyana ni ri kona la, loko ni tlhelela kaya a ni vulavula na mhani ku ri va hlekete va hanya, hi ku loko a ni te na xin'wanani la loko ni n'wi dyisa ni tshame kusuhani na vona, loko ni heta ni n'wi veka laya va ku mhani n'wana wa suriwa, a ni hina hi sula hi ti-wipes, va ku leswi wa n'wina leswi swa titimela, fanele u teka xithawulani u kufumeta mati u sula n'wana u xi sosa vaselina xi ta handuka marhama lawa. Loko u ri yisa ka hisa u ta handzula hi yini? Va ku mixoti yingisa n'wana n'wana wa khomiwa kahle, n'wana wa hlayisiwa. Se na loko ni ri kaya a va se va sa va ni vitana va dzuma va karhi va ni hleka va ri u ta n'wi vona mama u ta tota n'wana hi vaselina a xayina xikandza, ku ri a va ri na ni suka ni ri na vona miehleketweni ku ri loko a va ri kona va ta ku mhani loko hela ku dyisa n'wana u n'wi sula teka vaselina u n'wi soswa ku xikandza lexiwani u n'wi soswa ku ri a nga handzuli hi xirhami. Se that's why ni ku hi dyondze swo tala ene na loko va nga ha ri kona Hallelujah. Hallelujah. Lexi nga ta xi vula ku ri hulu hi etlelani hi kurhula, hi ta mihleketa tshama mi ri miehleketweni ya hina hi masiku. Xikwembu xi katekisa. Lava ku nyika nkarhi eka vatukulu, Xikwembu xi katekisa swinene. Ta khumba swimbirhi swinharhu nyana swa kokwana na va tiva nyana swinene nyana. Loko vatukulu va ta va vulavurini, loko kha hi famba kwala ta mi xerhela swimbirhi swinharhu. Ta kombela leswaku ri loko khwayere liya ya ha ri ready, Vuyani mi ta yimisa vatukulu va ta kota ku ta vulavula. Xikwembu xi hi katekisa, tanani ta teka nkarhi wa n'wina khwayana. Avuxeni hinkwavo, ni xavetile. Hi mina Muhluri, n'wana Mhlava, ntukulu ka kokwani Mjaji. Kokwani wa mina munhu mun'wani a ri strict ngopfu, mara yena a rhandza vatukulu va yena too much, nga lavi nchumu hi vona. Yena a tshama a lava ku ri vana vatukulu va yena va tshama va dyile. U kume nkarhi wun'wani ni tlanga leya xitarateni, a huma ni mbitana, a ni ta vuya ndlwini ni tsutsuma ngopfu, ni tiva ku ri hayi nkarhi wa ku dya sweswi. Ni mi kuma layite xitofu lexa ta n'wi kuma a layite xitofu xa malahla, a ni vitana ku hey tani hi nkarhi wa kona. A ni tiva na mina ku ri a ni fanekangi ku ri ni endla mistake. Last time loko ni na kokwana wa mina a ri ti 1 ta January, ni heta ku nghena lembeni lerintshwa, ni ya ka yena ni va vona loko va le ka papa. Ni fika ni tshama, a ku awu Muhluri wena loyi, ni ku e kokwani. A ku hayi mani n'wana mina, ni kombela ku ri ni rhava milenge. Ni tshama hansi va ta ni vulavula na kokwani, va busy ni mi rhava milenge. A ni tsakile mani, a ni fila ku ri ya lembe leri la mina. Na sweswi ra rona ra mina na sweswi. So loko ni kuma call leyi, a ni khomangi kahle, nchumu. Mara ni tsakela ku ri yena u yi kurisile. Namuntlha hi swi kota ku ri a tiva kaya, hi munhu ku ri a yi rhandza, and la ku ri rhandzu leri ri nga heli. Na vakokwani va hina va sasele, fanele ku ri ku yiwa mahlweni. Ni khensile. Amen. Amen. Xo sungula ni rhandza ku teka nkarhi lowu ni xeweta mufambisi wa ntirho na ku xixima vafundhisi lava nga kona na vayoweri hinkwenu hi ku ya hi swiyimo swa n'wina. Amen. Hi rhandza ku khensa support leyi hi vonaku swa hi tiyisa loko hi vona mitetano. Amen. Xa vunharhu ni yimela vatukulu. Hina tanihi vatukulu hi na ti-mixed emotions loko hi yime hi tetano. Ti-emotions ta hina ti-mixed because swa hi vava ku hi vona kokwani va famba, kambe at the same time hi lava ku khensa Xikwembu hi vutomi bya kokwani. Amen. Kokwani va hi kurisile, kokwani va hi tlange role ya vona ya vukokwani. Namuntlha kokwani va siya vavanuna na vavasati lava nga na vutihlamuleri. Amen. Lexi hi nga hi xi dyondzaka hi vutomi i ku vutomi bya munhu byi lawuriwa hi nkarhi. Bibele yi ri xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Amen. Bibele loko hi hlaya yi ri Davhida loko a tirhele rixaka ra yena i etlele. Amen. So hina tanihi vatukulu xivutiso lexi hi nga na xona ka munhu un'wana na un'wana la nga kona i ku i ncini lexi mi xi endlaku mi xi endlela rixaka ra n'wina. Amen. So leswi rifu a hi that is not is like rifu i xin'wana xa leswi hi swi langutelaka evuton'wini. Amen. So tanihi vatukulu hi lava ku vula ku kokwani a va yi va ya wisa kahle. I ku ka hina hi nga tshama laha hi nga endli xihoxo xa ku hi hindza hi nga amukelangi Yesu Kreste. Amen. A ni vulavuli hi ku nghena kereke, hi ku loko munhu a tlela a garage a nge tshuki a va movha. Na vanhu lava nge kerekeni a hi hinkwavo va nga Vakreste. Hi vulavula hi ku amukela gospel leyi ku nga ku fa na ku lahliwa na ku pfuka ka Yesu. Amen. So hi marito malama hi lava ku hi babayisa kokwani, hi va byela ku va famba kahle. Hi vonile mintirho ya vona, va hi hlayisile, va hi swekela loko hi vuya hi tiva ku kokwani va kona. Amen. Loko ni ku xivambu mi ku mafiyata a ni ri amen. Xivambu mafiyata. Inkomu. A hi va beleni mavoko vatukulu va va katekisa. Khensile marito lama va nga ma vula hinkwavo. Mhlori wa mfowethu ka ha na ntirho wa ku munhu u fanele a n'wi dyondzisa Xitsonga ne. Tshame ngopfu halaya malume ya. Alright. Exikolweni ku na leswiya va ku mi katsakanya marito mambirhi ku va rito rin'we. Se ku ve na jaha rin'wanyani a swi ri tikela swinene. Accent ya Xitsonga a yi karhata. Se mudyondzisi a fika a tsala laha ka chalkboard, a tsala ku mbuti, ivi a tlhela a tsala hala kun'wana ivi a ku mahlanga. Hi va ku ri Thomas, hi hlayele leswi nga laha ka chalkboard. A loko xi languta Thomas xi swi vona ya va tsale mbuti leyin'wana, leyin'wanyana mahlanga. Va ku i cini? Hlaya laha. Hi mbuti mahlanga. Kuma ku ri ya accent leyi ya karhata mani. Xikwembu a xi hi katekisi. A hi fanelanga hi tshama hi va tense phela na loko ri nkosini. Ni mi hlamusele nyana ku ni experience nyana ya ku fambisa ntirho yi ya hi tlele swinene. Ivi se yi yime hi milenge. Okay, vatukulu a ni hleketa leswaku kumbe va nga vulavula va advance nyana ka swin'wanyana, kambe mo ni mi xerhela nyana some of the memories ta kokwana. A me ya ni pfa loko ni ta, loko vo vona movha yi be yi ta fika yi nghena yi yima lahaya. Loko va ku va swi vona, baloyi i fikile ku ni fikile kokwana. I ta yi dyela yini n'wananga? Lexi ma yi ta ni komba xona a yi to ni komba nsinya wa xinerekisi. Kokwani a ku ri munhu un'wanyana ne na ku rhandza vanhu. Mo ni mi tovela xin'wanyana hi kokwani. Mi vonile makwenu wa vona lava va nga va yimela lava vulavula ne. Vakokwani lava na loko malembe mo kuma ku ri ma chovhile nyana, mi nga swi kota ku ri na n'wina lava vantshwa, mi yingiseleni, mi nga swi kota ku na n'wina lava vantshwa mi tshama a kusuhani na vona, mi tlhe mi nga vi na problem. Na swi tiva swi nga endleka van'wani va nge se ni kuma. Mina hi nature, tinhompfu ta mina ta kariha swinene nyana. Ni nga kota ku mi byela ku ri movha lowuwani, rhaba ya wona nga yi pfulekile ku nghena ritshuri, n'we mi nge se swi twa. Lava ku vula yini? Vakokwani lava ni jealous a yi hakeli. Hi ku basa ka xikhekhudyana. Hi ku basa ka xikhekhudyana. A ndzi se tshama hambi loko ni ta ni fika ni lava ku va pfuxela laha ni kuma va hlangahlangananini, mara xi xikhekhudyana n'wana mhani. Ene i nga kota ku tshama kusuhi na vona, i nga twa i nga ri na problem, i nga talweni. Oh. A no ringeta ku mi komba vatukulu lavan'wana swi nga endleka mi kuma ku ene mhani tshamangi endzeni ku yini laha ni un'wana wa vatukulu, but a ni ku mi ta mi advance ka swin'wanyana swi ngo va swi tiva ngopfu hi sesi Khensani leswi swin'wanyana. Mo hi hindza mina ni nga mi xerhe to tala hi Khensani lexiya. All right. Hi lava ku nyika nkarhi eka vamakhelwani, va ta va ta vulavula. Haleni ku tsariwe vito ra Makhuba L. A swi hambanisekangi ku ri i papa mhani kumbe ncina leri. Mina na swi tsakela swinene leswiya swa ku munhu a nga twi ni n'wi vita ni n'wi yisa hansi kumbe ni nga n'wi hloniphangi. Kambe hi nyika nkarhi aka Makhubele L. Va tata va ta yimela vamakhelwani. Loko vona va heta ku tata society ya Hlanganani yi ta yimeriwa hi Missus Ndima. Xikwembu a xi hi katekiseni. Inkomu. Xo sungula ni hlawuta mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha. Ni tlhela ni hlawuta vafundhisi hinkwavo ku hambanahambana ka vona. Ni ri avuxeni. Mina ni nga yima laha hi mina manani Makhuva ni makhelwa ni wun'wani wa makhelwana wa kwala ka Malungani. Kokwani Malungani loko wo vulavula hi vona ri nge ze ri tele. Mina hi mina a ni tala ku va ni ri na vona. Kokwani Malungani loko va fika laha a va ha tiyile, a va swi kota ku rima. Swi kumeka ku na n'wana wa kona na vona va rima ngopfu. Vona va ri na nsimu laha ku nga na kereke laya. Va hamba va rima. Loko ni ta va kha va khelela miroho ni ku hey, hey mina miroho yo tala. Va ku hayi. Miroho leyiwani yi khile ene a yi hlweli ku hluka. Loko ku ri ku wa yi lava i ta yi kuma loko yi hlukile ta ku dlaya. Impela miroho yi hluka ni ya ni ya kha ni vuya na yona. Loko va ya vona le nsin'wini ya vona va ku hayi i khisa xilungu a wu swi koti ku kha miroho. Ni ku hayi sweswi ni nga kha swona ni khensile. Kokwani Malungani loko va ku na n'wana wa vona va rhandza ngopfu ku tsema tihunyi. A va swi lavi ku tsema tihunyi, a ku xava ngopfu tihunyi. A va suka va ya va tsema tihunyi hala mapurasini. Ivi ri pela, loko ri pela ni ta twa vanhu huwelela va yimile a khombeni. Ni ta va ku ni kombela ni fonela sayini, a ni n'wi voni, tiko ri bihile, va ta n'wi dlaya nhoveni. Hi ku kokwani Malungani a va rhandza ngopfu vana va vona na vatukulu va vona. Se siku rin'wani loko ni va foni ni ta kwala mutini ni fiki hi tshama va vatukulu va ka switukulu ndzi wa swo swi ka swi huwa. Ku na wun'wani vo ngo ku hlula. A ha ri ntsanana a ka huwa na van'wana va ku yo Mujajhe a wu mbalangi swona tintangu, ivi ku hlula ya kwele ka vona va n'wi mbela. Se swihlangi swi nga swihlangi va le ku huweni, a va swi tivi ku Mujajhe swi vula yini. Va ka vo Mujajhe, Mujajhe, ivi kokwana Malungani va ku ha, va kwata swinene, va ku se va byeli na vana ku hi me Mujajhe. Kasi hi mhaka va ri kona va nga vula ku, ivi ringeta ku va byela ku sweswi mi nga vula ku Mujajhe a wu mbalangi swona, va ku hayi swona, hayi vo byeriwa vana. Se hayi ni swi vona ku loko i ta la i wa tiphina hi mhaka ku na ti-jokes ta vona. Kokwana Malungani loko va hleketa n'wana wa vona a Pitori, sweswi a va ka va vabya. Loko va sungula ku vabya va ku na famba, va ta ringeta ku va sivela ku leswi mi nga ta ka mi nga swi koti loko mi ri a ku a mabazini na ku chika, a va tshika no dya. Va ku mina loko ni hlekete misava na famba mina, ivi va ta va tshika va vitana taxi hi nga yi va teka va famba na vona va ya kwale Pitori. Va vuya i va vona ku va chuchekile hikuva n'wi voni n'wana wa vona. A ka dokodela se swi sungula ku se a va ya loko va ze va denda mudenda a va fanele va ya ka doctor, hi mhaka a va rila hi milenge, va ku milenge ya mina yi vava ngopfu. Va tlhela va ku komba, i yi vona ku siku rin'wana yi pfimbile, siku rin'wana yi phyile. Mara loko va ya ka dokodela va vuya, a wu va vona ku va tsakile ku se va pfunekile. Se kokwani Malungani ai swi tele leswi a va swi vulavula, hi vulavula hi hlekelela ku va ku nkarhi. Se loko va tshamile a ka sweswo se a va vabya, ni swi vona ku ha a va ha humeli ne le handle, va tshama ndlwini. Mara vona va swi navela. Siku leri va nga fambi rona va va tlakurile, va huma va orha masaka, va ti tshamela, va vuya va vula va ku se ni karhele ni ku tshama ni la ku tlhelela ndlwini. A ku dya na kona va nga pfumeli, va ringeta ku va chavisa va ku hi ta mi rhwala hi mi yisa ka doctor, hi mhaka hi mi yisa le xibedhlele ku twa ku a mi pfumeli ku dya. A va kondzelela mukapu ku swo ya xibedhlele va nga swi lavi, va ku a ni yi. Loko ku ba ma-1 na vusiku ni twa va ni fonela va ku se swi tsandzile haleni. Ni hlamala ku munhu himpela ku na xihundla a ka rifu hi Xikwembu, hi ku tiva ku va tshamile nkarhi wo leha va ti tshamela va ti orhela masaka, va tlhela va tlhelela ndlwini. Se kokwani Sengi, Xikwembu a xi mi rhangeli mi famba hi kurhula. Inkomu. Varisi murisa mahlweni va tata lava ni nga va vitana. Mina hi mina leti Chauke ni na Mhandima, hi melevele i Limhlanganani Society for the Care of the Aged. Se hi ta sungula hi risimu leri ma swi vona ku khegula swi nandziha njhani, ma swi vona ku khegula swi nandziha njhani, pfumela wo pfumela wo pfumela wo pfumela wo wa swi vona ku khegula swi nandziha njhani, wa swi vona ku khegula swi nandziha njhani, ku khegula swi nandziha njhani, wa swi vona ku khegula swi nandziha njhani, pfumela wo pfumela wo pfumela wo pfumela wo. Haleluya. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Haleluya. Loyi a nga ku vulavuleni i Mevisi wa ka Ndima. Haleluya. Hi mina a ni tshama na kokwani leyi vakhegulweni. Haleluya. Hi mina a ni hlayisa kokwana, haleluya. Kokwani ni va tivile kusuka hi lembe ra 2015, haleluya. Loko ni kha ni fika a eMhlanganani, laha ku nga nhlangano lowu ku hlayisiwaka vakokwana, haleluya. Laha ku nga nhlangano laha vakokwani va taka va ta hungasa kona, laha va taka va ta hlangana na van'wani va endla swilo swo hambanahambana, haleluya. Loko se ni lava ku vulavula hi kokwani Jaji Malungana, kokwani loko ni fika senteni ni fike ni va kuma va ri kona, haleluya. Kokwani ni lava ku sapota buti lava yimile, papa lava yimile. Kokwani ni va tiva hi ku basa. I'm sure tolo ni vulavurile hi kokwani ni ku na va hlaya va ku 1, va ku 2, va ku 3, va ku 4, va ku 5, I'm sure va ku 6, haleluya. Laha a va ri xitlama xa vona a va fika va tshama. Laha a hi va hlaya hi cheka, kokwani va bombile, va kokwani va lava sasekile, va basile, haleluya. Laha a wu nga vileli ku fika u tshama na vona tanihiloko va vurile, u heta nkarhi u nga ri na problem loko u ri na vona, haleluya. Se kokwani leswi ni va tivisaka swona, kokwani xin'wana lexi ni va tivaka hi xona, loko va ri senteni a ku ri munhu wo rhandza ku rhunga vuhlalu, haleluya. A ku ri munhu wo rhandza ku rhunga swa xichangana, a va rhunga vuhlalu va hi bombisa mavoko hinkwaswo sweswiya. A ku ri na swimetsana leswi vakokwana va swi rhunga kwalaya na kokwani a va wela ka swona, haleluya. Swi vula ku ni nga va hlaya ka mhaka ku va kokwani Jaji hi a tinene, hayi a mi nga ta endla nchumu, haleluya. Loko ku ta vanhu lavaya hi ku mi kuma ku hi vhakela hi ma-social worker, hi vhakela hi valungu kumbe va le ntshungeni, munhu wo sungula loyi a hi teka ati ya vona a ku ri kokwani Mujaji na group ya vona, haleluya. Hi ku swilo swa vona hi minkarhi hinkwayo a swi kumeka swi ri basile, se a hi swi kota ku swi yisa ka vanhu lavaya va kota ku fika va swi navela ende va tlhela va tsakela no swi xava, haleluya. I kokwani Mujaji va lava, haleluya. Kokwani loko ni ta hi la minkarhi yo tala ni nghena kerekeni kun'wana le, loko no vuya hi Sunday ni nga nghena va ta va ni tshamele laya, a ku ri nandzu, a va ta ku nghena n'wananga u ni pfuxela, haleluya. Ene a ni ta nghena ni va pfuxela hi bula na kokwani swi va kahle. Na last week hi tile kwala kaya tanihiloko va vula hi va kume va nga ha swi koti ku tshama handle, hi fike hi nghena kwale kamareni hi burile na kokwani. Ku bula ka hina a hi nga swi tivi ku i ku lelana na vona, mara hi rhandza ku ya khensa Xikwembu hi ku hi ve na nkarhi wa ku bula na kokwani ka masiku yo hetelela hi heta na vona, amen. Na khensa, amen. Na mina ni nga seketela, hey kokwani, mina ni tshama hala ni tshama muganga wun'we na vona. Hi leswi loko va vona ku i nkarhi wa ku vuya ntirhweni va ha kota ku famba, a mi ta va kuma va kha va korhama va kha va ku hi ri tana haleno, tana haleno ni nga hindzi ta vutisa mahungu ya le i tirhaka kona le, ni jika ni ya ka kokwani va ku u nga tshama hansi ku njhani n'wananga, ni ku ni pfukile minjhani kokwani, va ku ni pfukile, swi famba njhani swa timali kwele mi nga kona, ni ku ha swa nga swa famba ku a ku se va na mikosi, ni ku ha loko ri na mikosi kokwani hi ta mi byela. Kokwani a ku ri ku ri a va ri munhu wo rhandza ngopfu endla swilo swa vona hi nkarhi na van'wanyana, hambileswi a nga va nga ha swi koti. Hi ri kokwani Malungani hi mi rhandzile, ku basa ka n'wina hi mi vonile, hina vakhegula la mugangeni ku basa ka kokwani Malungani ma nga fiki, mansayina la mi nga kona, hina hi khensa Xikwembu hi ri na n'wina mi nga na vamhani. Hlayisani vamhana n'wina ku fana na mansayina, mansayina va swi kotile ku hlayisa mhana vona. A hi zangi hi nga hindza hi ndlela hi kuma kokwani Malungani va ri na thyaka, a hi zangi hi nga hindza hi ndlela hi kuma kokwani Malungani va tshamile handle va nga ri na munhu wo va langutisela. I nge Xikwembu xi nga mi kotisa na n'wina van'wana, xi kotisa mansayina mi hanya mi ya mahlweni, hi ta mi tsundzuka kokwani Malungani ni hi laha ku nga heriki. Etlelani hi ku rhula, inkomu. Hi khensile ya mi va twini lava na vo van'wana va tivaka kokwani, hi swona leswi va vulaka swona. Hi khensile swinene. Ni twe va teka risimu rin'wana va ku ri wa swi vona ku khegula ku loko ni ringeta ku swi imagine eyi phela loko se malembe ma yini na loko va ku a hi yimeni, ya hi nga ku swi na ntirho nyana, ma twisisa. Vera aeroplane loko yi fanele yi tlakuka yo vhe yi teka yo vhutha yi tlakuka yi gonya yi ya le henhla, ku ni rhanga yi famba nyana swinene laha hansi. Se loko va ku khegula ku swi nandziha njhani se na swi twinyana ku mara. Hi nga ku ta va na ntirho wo fanele ku tlakuka laha, kambe vo kombisa ku loko se fike ka malembe lamayani a wa ha vileli hi swo tala. Hawa, ene loko futhi hi kuma ku ri hi kurisini a wa ha na ticece, vana va n'wina va kurini va tiyimela, hayi se u ti dyela vutomi. Amen. Yehovha a hi katekisi. Program yi le ku fambeni kahle, a ku hava lava va nga ku ni onheleni ka program xem. Na swi tlangela swinene swivulavuri leswi nga sala na n'wina, a mi nga ni nyumisi, a mi nga ti mi ta mi phungelela. Program yi fambe kahle, so ku nga va na un'wanyani a ni tshembi ku nga va na loyi a nga humaka ndleleni. Ku fikela sweswi ntirho wu le ku fambeni kahle. Khwayere liyani ta kombela leswaku yi vuya yi ta yima haleni mahlweni, va ta va va karhi va yimisa rito hi mukhanselara Miss Simango J. Va tata va ta yima va nyika rito hi mukhanselara. Loko vona va heta, ku ta yima exitukulu xi ta hlaya matimu ya kokwana Mr Malungani MH, yena a nga ta hlaya matimu. Xikwembu a xi hi katekisile. Ndzi tsundzuka manana wanga, ndzi tsundzuka manana wanga, ndzi tsundzuka manana wanga, tsundzuka manana wanga, tsundzuka manana wanga, yo, ndzi tsundzuka manana wanga, ndzi tsundzuka manana wanga, yo, ndzi tsundzuka manana wanga, ndzi tsundzuka manana kokwani wanga, ndzi tsundzuka kokwani wanga, ndzi tsundzuka kokwani wanga, ndzi tsundzuka kokwani wanga, ndzi tsundzuka kokwani wanga, yo, ndzi tsundzuka kokwani wanga, ndzi tsundzuka kokwani wanga, yo, ndzi tsundzuka kokwani wanga, ndzi tsundzuka kokwani wanga. Avuxeni, na khensa ku nyikiwa nkarhi ka mufambisi wa ntirho. Ni khensa na mufundhisi wa siku ra namuntlha na vafundhisi lava nga kona. A ni tivi hambi na twalaka. Inkomu eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka mufundhisi wa siku ra namuntlha, vafundhisi lava nga kona la xikarhi ka hina, vurhangeri bya muganga wa Manyeleti na vurhangeri lebyi nga kona bya ku huma kumbe ka tindhawu tin'wana na tin'wana. Na milosa ni ri avuxeni. Mina hi mina Khansela Joyce Simangwe, hayi Simango, Simangwe wa la Ward 16 la muganga wa Manyeleti, la kokwani Sengi a va tshama kona. Se ni rhandza ku xeweta na va ka Malungani na maxaka hinkwawo na vanhu hinkwavo lava nga ta ku khomeni ka va ka Malungani xikatla. Ni nga rhandza ku sungula ku ni vula leswi, ku ni rhandza ku khensa na munhu un'wana na un'wana loyi hi ti 29 a nga ti karhata a ya xitichini a ya vhota, a kha ni nga khathaleki ku a vhotela vandla rihi, ku va a teke nkarhi wa yena a huma kaya a ya xitichini xa ndhawu leyi a tshamaka ka yona. Swi va swi ri swa nkoka ngopfu. Ni ri ha swi khensa hi ri masipala. Ni rhandza ku vulavula hi kokwani Sengi, hamba vo ni veka ka munghana a ni ta fika after ti Or ni ta sungula la Kokwani Nsengi a va tsarisiwi ku va ri special vote. Special vote kasi xibayizili xi nga endli swa la kaya swa home visit. A va faneke va ya a xitichini. Ni rhandza ku khensa va ndyangu. Mhani ta chava ku teka Kokwani Nsengi ni va yisa xitichini, mara va ndyangu va kote ku teka Kokwani Nsengi va yisa xitichini va ya vhota. A khensa swinene. Ivi xin'wani ni rhandza na ku siku after ti 29 hi ti 30 ni ti nyike nkarhi as mukhanselara ni famba ni kha ni vhakela ti-special vote letiya. Loko ni fika laha ni kume ku Kokwani Nsengi swi cincile, a swa ha ri swona swa masiku. Masiku a ni ta va kuma va tshamile na mina ni fika ni tshama, a ni tala ku hlantswisa movha la nkoveni. Ni ta fika ni veka movha leyi a ni ta tshama la ka Malungani hi bula swinene. Va ku loko fika ka ku ve ri dya na vuswa, kokwani mi ni suka kaya ni dyile, va ku dya na vuswa. Ni ku hayi mi ni suka kaya ni dyile, va ku dyana. Se loko ni ku after hi ti 30 ni te la ni kuma laya a va tshamaka kona va nga ri kona, va ku nghena va le kamareni. La ku tiyisisa leswiya mufambisi wa ntirho mi nga swi vula na va ili mihlanganani va nga swi vula. A kamarini loko ni nghena ni tshame nkarhi wo leha, ni kombela mi ni twisisa ku why ni tshame nkarhi wo leha. A kamarini ni tshame nkarhi wo leha na Kokwani Nsengi hi kha hi bula, kamarini ku ri clean. A ni tivi loko ku ri manitwa. A kamarini ku ri clean. Se hi ri masipala a hi ta tsakela ku lava hi tshamaka na vakokwani, a hi va hlayiseni. Kun'wana hi swi rhandzi a mi nge fiki mi tshama na mati mi nge nwi. Mina ni ri loko ni hlantswisa laya movha masiku hinkwawo ni ta tshama laha, mara loko ku ri a swi nga tshamisekangi a ni nga ta ni ta tshama. I rito leri hi nga na rona ri va ka masipala. Vakokwani vo tala ha swi vona lomu hi hlanganaka na vona kwalaya ili mihlanganani ku na vakokwani vo tala vo more than 8. Wa ya nkarhi wun'wani i boheka ku va pfuxela loko fika ka van'wani kokwani i swi twa ku hey wo fika ku minjhani, i hatla yi hindza. Mara ka van'wani loko i fika i yima i swi twisisa. Se a hi yeni hi ya cinca ka na swi twisisa ku mati ya kala, mara a hi yeni hi ya endla swin'wana. Se xin'wani ni nga ta vula hi kokwani, ni nga va fanisa na murhi. Murhi lava va humaka hala makaya hala, murhi wu na swi swo tala. Van'wani va wu tirhisa va phapha, ve ri ku na ku phapha murhi lowu va susa mahanti va ya ma tirhisa. Van'wani va teka matluka swi ya hi ku murhi wa yini, va ya virisa va nwa. Mirhi yin'wani ya tswala mihandzu, vanhu va ya lwetana va kha mihandzu leyi nga laha murhini lowuya, mara loko wo bava ve nge yi va ya kha. Se sweswi murhi lowuya a hi ya kha mihandzu ka wona wu wile, mara a wu yo wa ntsena, wu hi siyi na tihunyi, wu hi siyi na makala, wu hi siyi na nkuma leswi hi nga ta swi tirhisa. Hi rhandza ku khensa hi ri masipala ku ri kokwani hina leswi hi nga swi tirhisaka eka vona swi va swi ri kahle ngopfu. Va byale swin'wana ka community. Hi rhandza ku khensa swinene hi ndyangu wa ka Malungani. Inkomu mufambisi wa ntirho. Ndzi rhandza ku xeweta nhlengeletano hinkwawo, ni xeweta va Xivambu na va ka Xivambu, ni xeweta vo Malungani na va ka Malungani na lava va nga kona ku ta va ta hi seketela na ku hi chavelela. Loko a ni tiva xilungu a ni ta ku all protocol observed, so a ni xi tivi. Ni yimeli laha ku ta ni ta vulavula xitori. Xitori lexi nge emutini wa Msengi na Njhakanjhaka Xivambu endhawini leyi va nge le ka Micetweni. Ku vile na dyambu leri ri nga fika ri vangama hi lembe ra 1928 hi n'hweti ya vusikisi ku nga June hi ti 11. Loko dyambu leri ri vangama ku vile na xitsalo lexi xitsalo xi nga sungula ku tsala buku leyi yona yi nga xitsala hi xoxe. Xitsalo lexi loko xi kha xi tsala buku ya xona a ku nga ri xitsalo xo sungula, a ku ri xitsalo xa vumbirhi ka switsalo swa 5. Mara hi ta vulavula hi xitsalo lexi xa vumbirhi hi ku buku leyi yi vulavula hi xitsalo lexiya. Xi nge te loko xi va kona xitsalo lexi xi tsala vutomi bya xona, xi byi tsala ku fika kun'wana inki yi byi vona ku ri ingaku loko yi tsala yi ri yoxe yi nge swi koti ku heta, yi hlangana na xitsalo xin'wana va nge i Khazamula William Malungani. Xitsalo lexi swi pfunanini ku tsala buku leyi va nga swi tsala, va ya mahlweni va tsarisana hi ku rhandza ka Xikwembu. Xitsalo lexi xa ka Malungani xi hatla xi hela inki. Xitsalo xa ka Xivambu xi ku ni teki xivongo xa ka Malungani ni ta sala ni kha ni tsala vutomi bya buku leyi byi fambelana hi le ka Malungani. Xi tsarini xi ya mahlweni xitsalo lexi xi katekisiweni hi switsalo swin'wana laha Xikwembu xi nga hatla xi teka tiinki tinharhu ka switsalo swa 5 leswi a swi ri kona, ku sale swimbirhi switsalo. Still xitsalo lexi xi ala xi kha xi tsala xi ya mahlweni, xi yini xi ya tsala xiyenge xa xona a Joni, a Makhixini, xi koroka, xi kota ku tlhe xi vuya, xi ta xi ta wisa, xi ku se xi karhele hi ku yimayima, xi tshama hansi xitsalo lexi. Mara xi ya mahlweni xi kha xi tsala buku, xi ku leyi buku ya mina ni ta yi tsala, ende xi yi tsarini. Xi katekisiwile xitsalo lexi hi switsalo na switsalwana leswi swi nga va kona. Loko ku ri ku na lava nge le ku hlayeni a va ti byeli ku ni ta hlaya program, a ni swi koti ku hlaya program mina, so mi ta ti hlayela hi n'wexe. So loko xitsalo lexi kha xi tsarini, ku fikile nkarhi laha Xikwembu xi nga rhandza kona xi ku inki ya hela. A ku ri ti 18 ta June 2024, dyambu ri pela emutini wa ka Malungani, buku yi pfariwa hi ku ya hi leswi buku leyi a yi fanele yi tsarisiwa xiswona. Mara buku leyi a yi pfariwangi, va vhe va ku buku leyi a yi nge pfuki yi nge vulavuriwini. That is why hi hlengeletani laha hinkwenu namuntlha i mhaka ya buku leyi, ku tikuma hinkwenu hi yi pfula laha hi nga fika hi yi pfula kona ka papila leri hi nga fika hi kuma rona. What I'm trying to say is we are all touched by this grandmother sleeping here. We don't know ku ri n'wina mi kume va ri ka page mani ya vutomi ke bya buku ya vona, mara va mi vini part ya buku ya vona, ende hi swona leswi swi nga hi tsakisa. Ha ta tshama hi yi hlayini buku leyi tanihi matimu, yi nge hi tsali kambe. Ni khensile. A hi ngeteni hi n'wi bela mavoko jale. Loko swi sasekile wa lava ku ti associate na vanhu lava va endlaka swona ni lexa ku dlaya lexi n'wana sesi. Ni tsakela art leyi leswi a nga swi endlisa xiswona, a hlaya leswaku a vulavula swilo leswi swi nga la, ene a ngo va ku i swi vulavule hi ndlela yo hlawuleka ngopfu ya unique. A hlaya matimu leswi a swi vulavula hileswaku a tirhisana na Xitsonga lahaya xi helerini. Xo enta loko a vulavula hi xitsalo inki ya jaha leriya he mzaya hi nga tshinela haleni ka ndyangu ta huma na malume wa wena laha loko ni wu languta i tikomba ri n'wana wa mhani van'wanyana va nga tshama kwala kusuhi i teki vutlharinyana byin'wana hele ta va tshama hansi a nga kota i khensile swinene ku fika laha hi nga fika kona. Loko no fambisa ti-program to ti fambiseka kahle hi ndlela leyi hayi na mina malembe ma mina ma nga hlaya swinene nyana ene a ni tikombi na mina ku ri ni nga va se khala ku nghena 50 van'wanyana va ni phupurukela swi teka vo no va Xikwembu xi hi katekiseni laha ku nga ri kungani hi ta tlakuka ku nga ri kungani. Lava ku nyika nkarhi eka mfundhisi va ta teka ntirho na tsakela leswaku ri loko mo hi chayela rin'wana risimu ra kahle ra kota ku yimisa mfundhisi eka ri va xixima nkarhi lowu na kombela leswaku ri a hi wu tekeli na nhlokweni mo ni eka switsundzuxo swo karhi ni mfundhisi na mina na swi tsakela swinene ku loko no va ni ri ku dyondziseni vanhu va kota ku va va kha va yingisa va tlhela va hlonipha hikuva aka nkarhi lowu loko mo kumeka ku mi huhwa ngopfu aka wona mi tala ku ti rhambela mabadi loko mo va mi nga hloniphi nkarhi wa rito ra Xikwembu swi tala ku ri mi ti rhambela mindzhukano. Na hlohlotela swinene leswaku a hi yingiseleni rito ni tlhela ni kongomisa ku ri na hina va ndyangu a hi yingiseleni rito vanhu lava hi nga haleni a teleni hi tele ku ta tiyisa va ndyangu hi tele ku ta chavelela va ndyangu kutani ke no twisa ku ri swa titiya swi va swi yimelenyana va a va yingiseli ku dyondzisiwa ka rito ku tele ku ta chaveleriwa hina lava hi nga ta enkosini hina lava hi nga sukeriwa ni swi twisisile nene na kombela hi tshuneleni risimu lava ku teka nkarhi lowu hi nyika nkarhi eka mfundhisi va ta tirha ntirho lowu va faneleke ku wu tirha se hina lava ha ri ki ti-Jongspan ha yima hi milenge hambiloko hi kumelela ra remember me I think it was also fine all right ive lavakulukumba vakokwani lava va nga koteki ngopfu ku va nga hatla va ku vhutu va yima hi milenge hayi mpela mi nga vi na problem hambi mo kunene voko lexinene mi ku hi swona mfundhisi ni yimisa voko a swi ta va swi tekile mi ta mi hloniphile Xikwembu xi hi katekisa a yimeni milenge hi Yesu Lord. Hallelujah. Amen. Namshaweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni rhandza ku khensa Xikwembu eka siku ra namuntlha. Ni ri Xikwembu xi nga ri endla ku hi hlangana hi ta hi talelana na kokwani hi tlhela hi twa rito ra xona. Amen. Rhandza ku khensa nkarhi eka mufambisi wa ntirho na ku xeweta vafundhisi hinkwavo lava nga kona endzeni ka tende leyi na vanhu hinkwavo lava nga kona hinkwerhu ka hina hi va nkoka. Hallelujah. Hikuva yi nga fani, hi nga vitiwi ku fana. Mara munhu un'wana na un'wana la nga kona laha i wa nkoka. Haleluya. So before hi ya ka rito ra Xikwembu, ni na ti-disclaimer timbirhi leti ni lavaka ku ti vula. Yo sungula ni yi vula masiku hinkwawo ku ri lava va tivaka ngopfu Xichangani va ta ni rivalela. Amen. Xa mina a xi basanga ngopfu. Amen. Mara ni ve ni tiya matimba loko ni twa ni ku vulavula ku hayi ni kahle hambi xi nga basangi. Haleluya. So yin'wana i ku mina a ni vanga wun'wani la nga va na nkateko ku fana na vanhu lava nga tala la ndze ka tende wo tivana na kokwani. Amen. So kokwani a ni va tivangi evuton'wini bya vona. Leswi nga endla ku ni yima la i mhaka ya ku va kokwani va bebule ntombi leyi nga membara ya le kerekeni ya hina. Amen. So hi swona swi nga endla ku namuntlha ni tikuma ni yimile enkosini wa kokwani ni ta ni ta xera na n'wina rito ra Xikwembu. Amen. Xikwembu a xi hi pfuneni, xi hi katekisa, xi hi endla hi tintswalo. Leswi mina ni swi tivaka hi rifu i ku rifu ku humesa character ya munhu un'wana na un'wana. Haleluya. Loko a mi pretendela masiku hinkwawo, loko ku fika rifu i ta humesa leswi a nga swiswona. Haleluya. Hi ku rifu ri tisa emotion yin'wana ya ku vava ya ku a ku pretendeki. Haleluya. So loko munhu ku ri munhu wa tinyimpi a pretenda minkarhi hinkwayo, loko rifu ri fika mi ta yi vona nyimpi yi ta pfuka. Haleluya. So rifu ri humesa munhu ku loyi a mi rhandzaka hi wihi, loyi a nga mi tsakeliki hi wihi. Loko ku ri na rifu hi kota ku tiva munhu hi ku hetiseka. Loyi a nga na voko ra ku nyika i ta mi nyika loko ku ri na rifu. Loyi a nga na voko ra ku tsonana hambi a tsarisile mali yi humile i ta mi tsona. Hi ku wo tsonana i humesa character ya yena. Amen. So rifu ri endla ku munhu a humesa leswi a nga swiswona endzeni ka yena. Haleluya. So Xikwembu xi hi pfuneni xi hi katekisa ku hi va vanhu va kahle na loko ku fambiwile. Amen. A hi hlayi rito ra Xikwembu eka buku ya Matewu chapter 25. Ni hleketa ku hinkwerhu ka hina hi tiva. Amen. Mara eka yona namuntlha ni pfumela ku Xikwembu xi ta hi pfuna hi kuma xin'wana lexi nga ta hi kotisa ku hi hanya hi ya mahlweni. Amen. Hi ta hlaya Matewu chapter 25, hi hlaya verse number 1 ku fika eka verse number 13. Amen. Ni nga yi khoma ya xilungu ta hlaya. Then the kingdom of heaven will be like the 10 bridesmaids who took their lampstands and went to meet the bridegroom. 5 of them were foolish and 5 were wise. The 5 who were foolish did not take enough olive oil for their lamps, but the other 5 were wise enough to take along extra oil. When the bridegroom was delayed, they all became drowsy and fell asleep. At the midnight, they were aroused by a shout, "Look, the bridegroom is coming. Come out and meet him." All the bridesmaids got up and prepared their lamps. Then the 5 foolish ones asked the others, "Please give us some of your oil because our lamps are going out." But the others replied, "We do not have enough for all of us. Go to the shop and buy some for yourself." But while they were gone to buy oil, the bridegroom came. Then those who were ready went in with him and the marriage feast, and the door was locked. Later, when the other 5 bridesmaids returned, they stood outside calling, "Lord, Lord, open the door for us." But he called back, "Believe me, I don't know you. So you too must keep watch, for you do not know the day or the hour of my return." Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, we thank you, even in this morning. Re tlisa poko le theto le thoriso pela sefatlhego sa Morena wa magotla. Re leboga lentswe la o phela, lentswe la o la matla, lentswe la o phedisa, lentswe la go Modimo wa lokileng la o fodisa le o thoba dipelo tsa bana ba go Modimo wa ka. Jehova lokileng, ke eme pela bana ba o bjalo ka sebjana sa go kgoši ya ka. Re Modimo wa lokileng, speak to your children the way you want to speak to them. You know their hearts. Modimo wa lokileng o bona botebong ba dipelo tsa bona kgoši ya ka, o bona o robega ga bona, o bona o hloka ga bona. Modimo wa lokileng, mo rune ka mahlo a nama. Re sa kgone ho bona gona Jehova ba fihlelele Modimo wa ka, fihlella mehopolo ya bona Modimo wa lokileng, o fihlelle methapo ya dinama tsa bona ka lebitso le le matla le lephela la Kreste Jesu wa Nazareta. Modimo wa lokileng, re rapela lentswe la hore a le phele kgoši, a le phele le phedise Modimo wa lokileng ka lebitso le le phelang la Kreste Jesu wa Nazareta. Amen. Hallelujah. La yi nga hlaya kona hi hlaya gospel leyi nga tsala hi Matthew, loyi a ku ri wun'wani wa vaapostola va Yesu Kreste. Amen. Loko a tsala a ku a tsala leswi Yesu a nga swi vula ku eka nkarhi wa makumu, kumbe loko nkarhi se wu fike makun'wini swi ta fana na leswiwa. Amen. Ku ri a ku ri na vavasati kumbe na vanhwanyana va 10, 5 ya vona a va tlharihile, 5 ya vona va nga tlharihangi. Mara eka character ta vona hinkwato, lavo tlhariha na lavo ka va nga tlharihangi a va ri ndleleni ya ku hi lava ku hlanganisa muteki. Amen. All of us, we want to welcome the groom. We want to welcome the one who's coming to the feast. Amen. Hallelujah. So loko va ya hlanganisa yi ri Bibele va fambe hinkwavo. Hinkwavo ka vona a va khome mavoni. Amen. Hinkwavo ka vona a va khome swa n'wanchumu swa ku ni ta vonikela hi swona loko muteki a fika, ni ta kota ku n'wi amukela hi swona. Amen. Mara Bibele yi ri loko va famba, lava van'wani va 5 a va khome na oil ya extra, lava van'wani va 5 va yo teka mavoni ntsena va siya oyili. Amen. Va ku hi ta swi vona mahlweni. Hallelujah. So Bibele yi ri loko va fika va tshama lava nga rindzela kona ku muteki a fiki, yi ri Bibele muteki a hlwela. Amen. A teka nkarhi wa yena a nga fiki hi nkarhi lowu a va n'wi langutele hi wona. Loko a hlwela, Bibele yi ri hinkwavo va khudzehela va tlela. Amen. Lava nga na mavoni na oyili va tlela hi ku tiva ku hi na oyili na mavoni, loko a hlwela hi ta ngetela hi kota ku layita hi n'wi vona. Amen. Lava nga ri ku na oyili va vona lava nga tlela na vona va tlela, va rivala ku swa vona a swi tshamisekangi. Hallelujah. Va tlela hikuva van'wani na vona va tlele, va nga teki nkarhi lowu wa ku delaya ka muteki ku a hi lunghiseni swilo swa hina, a hi lunghiseni ndlela ya hina, a ha delayile. Amen. So Bibele yi ri in the midnight hour the bridegroom arrived. Amen. A xikarhi ka vusiku a fika muteki, ku va na huwa yikulukumba ku pfukani, muteki u fikile, fambani mi ya n'wi hlanganisa. Amen. Va pfuka hinkwavo lava a va tlele, va pfuka hinkwavo ka vona. Lavo tlhariha va pfuka, va teka oyili ya vona, va ngetela mavoni ya vona, va layita ku va ta hlanganisa muteki. Amen. Lava van'wani va ku hi nyikeni mafurha na hina hi ta kota ku chela, hi ta hlanganisa muteki. Amen. Lava va ku hi nge mi nyiki, hi ku loko ho mi nyika ma nge hi ringani hinkwerhu. Amen. Hallelujah. Lero hi nge swi koti hina ku tsandzeka ku hlanganisa muteki in your expense. Hallelujah. Ivi va ku fambani mi ya xava, mi ta kota ku ti chelela. Amen. Leswi nga fika swi hlanganisa mihleketo wa mina i ku lava va 5 va nga tlharihangiku, the foolish ones, a va zangi va nga vutisa ku kasi xopo hi kwihi, kumbe va ku mali hi hava. Amen. Bibele yi ri at that time va sukile va huma va ya ku xaveni, lero they knew where the shop was. Hallelujah. Ene na mali ya ku xava mafurha a va ri na yona. Amen. Kwala a va tlele kona a va ri na ti-resources hinkwato to endla ku va va na mafurha. Hallelujah. A va ri na swilo hinkwaswo leswo endla ku va kota ku hlanganisa muteki, va ti lulamisa. Mara va decide ku tlela va nga endli leswa kahle. Hallelujah. Ku nga swilo leswi hina hi swi endlaka eka masiku ya namuntlha. We have all the resources ku hi ti lunghisela ku vuya ka Yesu. Hi na swilo hinkwaswo leswi nga endlaka ku hi kota ku vona Yesu loko a vuya. Mara hi tlela a hi ti lunghisi, ndla onge hi na swilo hinkwaswo. Ku na vanhu lava tshamaka va nga yi ku kerekeni, a va tshemba nchumu loko mhalamhala yi nga rila laha. A ku na nchumu lava nga ta swi humesa ku kota ku hlanganisa Yesu, mara va tlele. A va le ku ndleni ka nchumu, va tlela va hlantswa machini hi nkarhi wa kereke. Mara loko mhalamhala yo rila va ta va ku ni kombela ku nghenisiwa na mina. Na ku byela ku ku hava la nga ta mi nghenisa hi ku nkarhi wo tilunghisa. Mina wona swilo hinkwaswo leswo endla ku mi kota ku vona Yesu mina swona. Va tele as if they have everything. Hallelujah. Amen. Va tele as if they are ready. Va tele as if they are well prepared. Kasi they are not even prepared. Kasi loko muteki wa Afrika va sungula ku yimayima. Vamakwerhu nkarhi wu fambile. Yesu wa vuya. Hallelujah. Ene loko Yesu a vuya ku hava la nga ta va na excuse ya ku mina ni tsandzekile hosi ku hlanganisa hikokwalaho ka leswi na leswi. A ku na marito mo khomeka lama munhu a nga ta ma vula ku mina ni tsandze hi yini. Muweleri loko a vulavula i ku I have seen under the sun ku nyimpi leyi a hi ya lavo tiya ngopfu kumbe lavo tsutsuma ngopfu ene a hi lavo dyondza ngopfu lava kotaka ku tlhariha. Mara nkarhi wu nyikiwe munhu un'wana na un'wana. Hinkwerhu ka hina hi nyikiwe nkarhi wa ku tilunghisela Yesu wa hina. Hinkwerhu ka hina hi nyikiwe chance ya ku hi hundzuluka hi helela. Hinkwerhu ka hina hi nyikiwe nkarhi wa ku hi endla leswa kahle hi lunghela ku vuya ka Yesu. Leswi nga kona i ku Yesu wa vuya. Swi nga ni tsakisa namuntlha ku tlela swa nandziha. Hallelujah. Especially loko ku titimela sweswi. Swi nandziha ngopfu. That's why leta ngopfu hi ku tlela swa nandziha. Hallelujah. Swi nga mi nandzela namuntlha mara loko Yesu a ta vuya mi ta swi vona ku a swi nga nandzihi. Hallelujah. When Jesus comes back, i ta tela lava nga ready. Hallelujah. Lava nga tilulamisa va ku ni tilulamisela Yesu. Ku na vanhu lava nga kona kerekeni va ya kerekeni every Sunday. Va yela ti-agendas ta vona. Van'wani va yela ku la ku lahliwa loko ni fa. Van'wani va yela ku la ku movha wa mina wu tiveka. Van'wani va yela ku na swimbalo swo tala ni tsandzeka ku swi mbala hi ku entirhweni mbala uniform. Swi antswa ni ya kerekeni ku ni ta kota ku mbala swimbalo swa mina. Van'wani va ya kerekeni ku la ku tumbeta vuloyi bya mina. Van'wani va ya kerekeni for many reasons. Va nga tilulamisi va tilulamisela ku vuya ka Yesu. Va nga tilulamisi va tilulamisela ku hlanganisa Yesu loko a vuya. Vanhu va Xikwembu, Xikwembu xa hina xa vuya. Hosi wa hina wa vuya. Munhu un'wana na un'wana a tilulamisi hi ku hinkwerhu ka hina we have the resources and the access to prepare ourselves for ku vuya ka Yesu. A ku na loyi a nga tsoniwa nchumu. Hinkwerhu ka hina hi nyikiwile nkarhi. Hinkwerhu ka hina hi na tona tibibele. Hinkwerhu ka hina hi na tona tindleve to twa rito ra Xikwembu loko ri vulavuriwa. Na lava nga twiki va swi kota ku twa loko ku vulavurisiwa hi mavoko. Hinkwerhu ka hina hi na yona chance ya ku twa loko Yesu a vulavula. Hinkwerhu ka hina hi na yona chance ya ku twa rito ra Xikwembu loko ri kha ri vulavuriwa. Munhu un'wana na un'wana a tilunghise. Tshikani ku tlela na lava nga tlela as if you are ready. Ma ti tiva ku a mi kahle. Hallelujah. Mi ti tiva kahle ku a mi tshamisekangi. Mara mi tlela na lava tlelaku. Mi huwa na lava huwaku. Mi hleva na lava hlevaku. A mi rivala ku loko Yesu a vuya mi ta va mi nga ri ready. Hallelujah. Lava nwaku va nwa na lava nwaku. As if loko mhalamhala yi rila va ta kota ku ti justify. You will never justify yourself. You only need the lamp before you. Hallelujah. Amen. Ene rivoni ra wena ri fanele ri va ri kha ri pfurha. Ri nga vi rivoni leri nga xithombe ntsena. Hallelujah. A ku vi rivoni leri tirhaka ri humesaka light ku himpela mina ni n'wana wa Xikwembu. Hallelujah. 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 Jesus is the light of this earth. Loko u nga ri na Yesu ku hava ku u nga n'wi hlanganisa loko a vuya. Loko a nga ri kona Yesu embilwini ya wena ku hava ku loko a vuya u ta va u ri ready. So vamakwerhu a hi tilunghiseni. Hi tilunghisela ku vuya ka Yesu. Hinkwerhu ka hina hi na 24 hours under the sun. Hinkwerhu ka hina loko ri xa hinkwerhu ka hina hi kota ku pfuka. Mi pfukile namuntlha hikokwalaho ka Xikwembu. Mi kona namuntlha hikokwalaho ka Yesu. Wa ha mi nyike chance ya ku n'wina mi lunghisa timhaka ta n'wina. Wa ha mi nyike chance ya ku lunghisani laha mi ku tivaka ku a ku kahle. Hallelujah. Ku na vanhu van'wani va ti tiva ku mina la a ni kahle. Leswi a hi swona leswi lavekaka. A ku a swi na mhaka ndzi ya mahlweni swi endla. Hallelujah. Ku na vanhu lava nghenaka endzeni ka xidyoho va ku to swi endla Xikwembu xi ta ni rivalela. Loko o fa kwalaya a ti ku ta rivalela hi mani. Hallelujah. Hinkwerhu ka hina hi na chance ya ku hi tilunghisa. Ku hava munhu loyi a nga ta ku mina a ni nyikiwangi chance. Amen. These foolish girls, they had no reason to sleep. A va fanele hi nkarhi luwa loko muteki a hlwela va yo tlakuka va ku yini, va vonile lava ku va khome oyili. Loko ku ri ku a va lo rivala, a va fanele va ku mo hi ya xava, wa ha hlwerinyana, mo hi ya tilunghisa, wa hi nyike chance ya ku hi tilunghisa. Amen. Yesu wa ha hlwerini ku vuya, wa ha mi nyike chance ya ku mi tilunghisa. N'wina ematshan'wini ya ku mi tirhisa chance leyi mi nga na yona mo tlela. Hallelujah. Moya mahlweni mi endla swo biha, moya mahlweni mi endla leswo homboloka, mara chance mi na yona. Hallelujah. Everyone who is under the sun has been given a chance. Hallelujah. A hi endleni swona, a hi endleni leswa kahle. Xikwembu a xi hi pfuneni, xi hi endla hi tintswalo. Amen. Kombela ku hi yima hinkwerhu milenge ya hina, hi ya hi ya khongela. Munhu un'wana na un'wana a tikhongeleli ku Xikwembu eka nkarhi lowu nga ni nyika wona, ni pfuni hosi ni nga wu huwisi, ni pfuni Xikwembu chance leyi ni nga yi tlangisi, ni pfuni Xikwembu laha ni tsandzekaka kona, ni pfuni ni kota ku endla. Hallelujah. Hallelujah. Swi na mhaka, swi na nkoka ku ri munhu a tilunghisa, a tilunghisela kaya ra yena ra le tilweni. Loko vanhu va lova swi vula swona ku tilo ri kona. Loko vanhu va famba swi vula kona ku laha a hi le kaya, a hi rhurhangi, a hi telangi makumu, hi ya kun'wana. Hallelujah. As much as we prepare ourselves, loko n'wana a beburiwa laha misaveni ha n'wi preparela, hi n'wi lunghisela swilo swa yena ku loko a fika, a kuma swilo swi ri kona. Amen. Loko ku ri swimbalo, a xava n'wana a nga si fika emisaveni, hikuva ha swi tiva ku i le ku teni and hi ta tshama kona emisaveni. I fane a kuma swa laha misaveni swi n'wi rindzerile. Amen. Na hina ha swi tiva ku siku rin'wana hi ta ya kaya atilweni, ene hi fanele hi tilunghisa ku hi ta kota ku faneriwa ku tshama akaya atilweni. Amen. So a hi tilunghiseni ku loko siku ri fika ra ku hi ya kaya tilweni hi va hi ri ready. The delay of the master is your chance to prepare yourself. Mi nga hi swi teki as if wu rivele Yesu a nge he vuyi. Van'wani va vula va ku khale mpfhukani beburiwa va ku Yesu wa vuya, a nga vuyi. Wa ha ku nyike chance ya ku u tilunghisa. A hi mhaka ya ku a nga le ku vuyeni, i mhaka ya ku i vone swihoxo swa wena, i hleketa ku kumbexani chance leyi u ta yi tirhisa u tilunghisa. Hallelujah. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Modimo ya phelang, re a o leboga kgoši, re a o leboga sematla sa legodimo. Modimo wa lokile, re leboga bophelo bo re fileng bona kgoši ya ka, re leboga monyetla le sebaka sa o re dilokise pela sefatlhego sa Modimo wa lokile. Nka re ka re thuša kgoši ya ka, ra loka pela sefatlhego sa Modimo wa ka, ka re ka re thuša Modimo wa lokileng Jehova, ra di prepare for go boya gago kgoši ya ka. For we know that, Lord, you are coming back to take the church. You are coming back to take those that are ready for you, Modimo wa ka. Wa boya kgoši ya ka, o boela ba ba tilokisang, ba tilokisela wena kgoši e phelang. Modimo wa lokile, we thank you for the time and the chance that which you have given us, that each and every day, Modimo wa lokile, re tihlatswe ka madi ao Modimo wa ka. That each and every day, Modimo wa ka, re tilokise kgoši ya ka ka madi ao Modimo wa lokileng. Jehovah, re tinyela go wena o kgoši, re thuše Modimo wa lokileng. Father God, I pray for each and every person who is under this tent. Modimo wa lokileng, Jehovah, ba thuše Modimo wa ka, thuša megopolo ya rona Modimo wa lokileng gore di lokise. Re thuše Jehovah lokileng kgoši ya ka gore papa re emele Modimo wa lokileng metlao kgoši ya ka, re emele Modimo wa lokileng papa efangeli matšatši le matšatši selatla sa go loka ka lebitso le le maatla le le phelang la Kriste Jesu wa Nazareta. Modimo wa lokileng, we thank you in the name of Jesus. We bless you for your word that spoke to us. Modimo wa ka, lentswe la kgoši ya ka le ka tswela pele la rera ka la dipelo tsa rona Modimo wa phelang ka lebitso la Kriste Jesu wa Nazareta. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Khensile swinene mfundhisi Xinanga, rito ra Xikwembu leri mi nga hi phamela rona. Hi tlangela Yehovha, ni khensa vanhu lava va nga kota ku xixima nkarhi lowu. Aka Xikwembu a swi yi ku ri i munhu wa xinuna kumbe munhu wa xisati. Rito ri phamiwile, ri phameriwa hina vanhu hinkwerhu. A ni ri ni khensa ngopfu loko hi kote ku va hi swi yingisela swinene, hi ku lomuya tihofisini lomuya mi kuma munhu nkulu ya na loko vuswa a dya mi swi twa ku bya tshama, mara Loko a ya i fika a ya kuma xin'wana na xin'wana xa ku a xi ringani na n'wana wa yena. Xi fika baba mi ri pfuniwa hi yini la? Hikuva ti ri ku ripota timhaka mani ta le kaya. Loko mi kuma loko ho langutisa mi kuma kahle kahle timhaka leti xi yingiselaka tona bava va taku na tona a ti xi ringananga, ivi tin'wana se ti xi dlaya na tindleve mara va xi yingisela. A ni ri se what about hala ka Xikwembu? Hi khensa ngopfu Xikwembu. A hi swi tekiseni sweswo. Xikwembu xi nga tirhisa nchumu wun'wana na wun'wana ku kota ku fikelela leswi xi lavaka ku ta swi fikisa ka munhu. Xi tirhise na donki siku rin'wana. Swi tano, Xikwembu xi nga tirhisa nchumu wun'wana na wun'wana ku kota ku mi fikisela mahungu. Alright, hi lava ku nyika ti-directives ta ku hi ta famba xinjhani. A ni ri kombela mi hi tlangela nyana risimu just few seconds. Jehovha hi katekisa, ni ta mi nyika ti-directives ta ku ri hi fambisa kwini loko hi suka la. Leswi hi lavaka ku fambisa swona hi ta endlisa leswi. Endzhaku ka loko mfundhisi Makondo va ta va va hi rhangela hi xikhongelo, a ni ri vana va ta nghena halaya ndlwini, hi vona va nga ta tlakula bokisi, vatukulu na vona ivi va endla guard of honor loko bokisi ri ta huma lahaya. Maxaka hinkwenu lava mi nga kona hi ta va hi kha hi tshinela lahaya ndlwini, hi ta kota ku va hi ta humesa bokisi. Na lava mi nga nyikiwa na ti-ribbon leti ti nga bohiwa kumbe mi nga na tona, na maxaka lava mi kumaka ku ri kumbe a mi nga ti kumangi ti-ribbon teto, na vafundhisi hi ta ya halaya ndlwini hi ta kota ku ya humesa bokisi, ivi hi ta fambisa xileswi. Movha lowu nga ta va wu ri na video hi wona lowu wu rhangaka emahlweni, a ni ri ivi ku ta landzela na movha wa mfundhisi, ivi ku tata hearse endzhaku ka movha wa mfundhisi, ivi ku tata timovha leti ti nga ta va ti ri na vandyangu na timovha ta vanhu lava va nga kona haleni va hi nga kota ku pfuna. Ku na swo famba leswi nga lulamisiwa, ku na ti-taxi leti ti nga yima lahaya. Lava va nga ri ku na swo famba hi vona va nga ya ku aka ti-taxi letiya leswaku ti ta hi pfuna ku ya le eswilahlweni kumbe eswirhapeni leswi vitaniwaka le Jamaica. Hi ta nghena aka ti-taxi teto. Kasi lava van'wana mi nga va ku mi ri na movha mi nga talangiki, mi nga pfuna vambirhi vanharhu lava na vona va xotaku swo famba, ha kombela hi marito ya ku twisiseka. Kambe loko n'winyi wa movha himpela u kombisa ku ri hayi wu tele, hambiloko mo vona ku ri ku na vanhu vanharhu, loko ye a ku wu tele n'wi twisiseni. Ve ri okay, Xitsonga xi hi tirha ni ve ri mahlo ya nkwahle ma voniwa hi miyevuri. Se munhu wa swi tiva ku ri i vula yini loko a ku yi tele n'winyi wa movha, swi amukeleni swi nga mi vavisi, swi amukeleni mi swi tiva kahle, a ni ri Xikwembu a xi mi pfuneni swinene. Hi lava ku endla hi ndlela yaleyo. Kombela leswaku hi ku titsongahata loko mi hi tlangela risimu rero, mfundhisi Makondo va hi rhangela hi xikhongelo, ivi hi ta endla hi order liya ni nga yi kombisa, hi ta ya hala ndlwini hi ku hatlisa. Manjheni ni pfumeleleni ni khensa lava va funeral undertaker loko va ni twisisile, loko ku sungula ku lava ku dyondzisiwa rito ra Xikwembu ku dume movha, ivi ni ya ni ya va kombela va wu tiva. Se na swi khensa swinene ntirhisano lowuya, na wu khensa swinene. Se va ta wu dumisa ku nga ri kungani, hi kona se hi nga ta kota ku tlakuka. Xikwembu xi hi katekisa. Mfundhisi. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina, hi rhandza ku va hi khensa Ntirho lowu a wu ri karhi wu humelela haleni. Hi vonile tintswalo ta wena, rito ra wena leri ri hi nyikaka ku rhula, ri hi nyikaka direction, ri hi nyikaka vutomi. N'winyi wanga hi lava ku ya suka sweswi, hi lava ku ya kongoma eswirhapeni. Ha ku dinga eku fambeni ka hina ku konda hi ya hetelela ntirho. Endla leswaku Xikwembu moya lowo kwetsima wu va mahlweni ka hina, wu va ndzhaku ka hina, tintsumi ematlhelo hi sirheleleka na loko hi ya vuya evitweni ra matimba ra Hosi Yesu Kreste Mponisi. Haleluya. Amen. Hallelujah. Amen. Namxeweta nakambe vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste. Amen. Amen. So hi fike ka nkarhi wa ku sweswi hi ta teka masalela ma kokwani hi famba hi va heleketa ekaya ra vona ra makumu. Amen. Amen. Khensa Xikwembu ku va xi hi fambisile ku fika kwala. Loko hi ze hi fika ka nkarhi wa so hi pfumela ku i tintswalo ta Hosi. Hallelujah. Amen. I Xikwembu xi nga hi kotisa ene hi pfumela swona ku swi ta hi kotisa ku fika emakumu. Amen. Se eka nkarhi wa sweswi hi ta kombela mfundhisi Mahlati va hi khongelela hi ta kota ku hi huma ku ya hi order leyi va nga hi byela yona ku va ku khomiwa kokwani hi famba hi va heleketa endlwini ya vona yo hetelela. Amen. Amen. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, Xikwembu lexi hanyaka, Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste, muendli wa tilo na misava. Papa, hi yimile emahlweni ka masalela ya kokwani. Papa se ha huma la mutini hi ya eswilahlweni. Xikwembu xa matimba hinkwawo la hi ya ku hi ya byala miri wa vona hi vito ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hi rhangeleni Papa, n'wina mi nga rhangela vana va Israyele ni nhlikani hi papa leri nembelelaka, mi va rhangela ni vusiku hi ndzilo lowu pfurhaka. Hi rhangeriseni sweswo Papa ku kondza hi ya fika eswilahlweni hi hlayisekile hi swifambo swa ku hambanahambana evitweni ra matimba, vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Amen. Hi nga yimbelela hi kota ku humesa kokwani kahle. Amen. Masi kuyingwawo uthembekile, Yesu uthembekile, uthembekile, Yesu uthembekile, uthembekile, Yesu masiku Amen. Mafambelo hi wona ma nonohaka nyana, se loko va ta va va fikile hi ta hlamusela leswaku ku tirhiwa xinjhani. Okay. Hikhensile swinene lava hi nga kota ku fika hi yisa ntirho emahlweni. Pfumeleleni ni teka nkarhi lowu ni nyika mfundhisi Makondo va ta va va karhi va yisa ntirho emahlweni. Yehovha a hi katekisa. Inkomo a hi khongeleni. Xikwembu xa hina hi rhandza ku va hi ku khensa. Hi yimile emahlweni ka sirha leri ahlameke ku ya veka mutswari wa hina, kokwana wa hina. Xikwembu hi pfune ntirho lowu wa ya mahlweni evitweni ra matimba ra Hosi yena Yesu Kreste Mponisi. Haleluya. Ni lava ku ya vulavula swintsongo hi rito ra Xikwembu hi mayelana na sirha leri ahlameke haleni mahlweni, kambe ni ka ni vulavula na hina hinkwenu hi nga kona haleni. Eka buku ya Nhlavutelo chapter 20 verse number 12, ni ta yi hlaya hi xilungu. And I saw the dead, the great and the small, standing before the throne, And the books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to what they had done, as written in the books. That is everything done while on earth. Number 15. And if anyone's name was not found written in the book of life, he was held into the lake of fire. Hallelujah. Xikwembu xi hi lombile vutomi lebyi leswaku hi ta haleno misaveni ku ta twakarisa vukulukumba bya xona. Hikokwalaho xi nga byela wanuna un'wana ku ni ku tivile u nga si va kona ekhwirini ra mana wa wena. Swi vula ku munhu existed before a humelela la misaveni, a ri kona. Xikwembu xi ve na makungu. Hikokwalaho namuntlha loko hi hlaya aka buku leyi hi nga yi hlaya, wanuna loyi a nga kombiwa timhaka ta tilo ku ri ka ha ri na vutomi endzhaku ka rifu. Loko munhu a hi ta n'wi lahla la, a swi vuli ku swi herile, ka ha ri na rendzo leri ri yaka mahlweni, ku yo hambana ntsena nyama ni moya. Hi lahla ntsumbu namuntlha la, mara moya wu tekelele hinkwaswo leswi wona na nyama loko swa ha ri swin'we la misaveni a swi endliwa hi nyama. Hikokwalaho a nge ni vona vanhu lavakulu ni lavatsongo va yimile emahlweni ka xiluvelo xa Xikwembu, ku ri karhi ku pfuriwa na tibuku. Swi vula ku as we live ha ha ri kona la nyameni, nchumu wun'wana na wun'wana loyi hi wu endlaka loko nyama na moya swa ha hlanganile swi le ku rhikhodiweni atilweni. Ku hava loyi a nga ta surprise-iwa kumbe a nga ta kaneta ku leswi mina a ni swi tivi, hikuva yi ri a vanhu lava a va yima emahlweni ka Xikwembu va ri karhi va ya avanyisiwa kumbe va avanyisiwa hi leswi va nga swi endla loko va ha hanya enyameni, hileswaku moya na nyama swa ha hlanganile. Leswi vulaka leswaku loko hi ka hi hanya a hi tivoneli leswaku hi hanya swona, hikuva moya lowu wu ta ya wu ya rhipota leswi hi nga ta va hi swi endlile, ene a hi nga swi koti ku swi doja. Ni twile hi ka hi vulavula swa kahle hi kokwana wa hina, ene loko va swi endlile hi swona swi nga ta rhanga swi ya va vulavulela. Eka yin'wani ndzimana yi ri swidyoho swa van'wani swi va rhanga mahlweni, van'wani swi va sala ndzhaku. Swi vula leswaku loko hi ka hi endla hi hanya, swilo leswi hi swi endlaka swi nge hi tsutsumi hikuva swa hi tiva, na loko hi ya fika hi yima emahlweni ka Xikwembu hi swona swi nga ta rhanga swi ku hayi, mina loyi na n'wi tiva wena Xikwembu, hi n'wi avanyisi hi ku ya hi leswi hina hi nga fika. No pfumela ku kokwani wa hina laha va hanye swona hikuva a va tiva Xikwembu, a va nga yi va ya avanyisiwa hikuva vana va vona a va nga ngheni kereke, vana va vona a va nga endli leswi, mara va ya avanyisiwa hi leswi vona a va endla swona. Ene hi vulavula swa kahle hi leswi a va endla swona emisaveni, so a swi salangi la misaveni, hi to swi ehleketa, mara vona va ya famba naswona va ya fika va yima exiluvelweni xa Xikwembu. So i marito lawa a ni lava ku vula wona. Se leyin'wana ndzimana a ni nga ha yi hlayi leswaku hi ta hlayisa nkarhi. Yi ri loko hi veka bokisi leri ri nga na ntsumbu lowu ho byala, swi ya endlisa ku yini ku va ya pfuka? Yi ku wena xiphukuphuku ndina u vurisa ku yini sweswo, hikuva Lexi byariwaka hi xona lexi tlhelaka xi mila. Swi nga endleka xi nga ri na miri luwa i wu tivaka, mara xi ya mila hi miri wun'wana, a fananisa hi ndhoho. Se lawani hi ya ku va byaleni a hi ti ku va cukumeteni, hikuva siku rin'wana va ta pfuka. Yi vula leswaku hi byala miri lowu wu ri very weak, wu vavisekile, mara loko wu ya pfuka, wu ya pfuka wu ri na matimba, hikuva moya lowu a va ri na wona wu ya nyikiwa miri lowuntshwa wu nga miri wa tilo. That's why hi twa va ku vafi va ya pfuka, va lavakulu na lavatsongo va yima emahlweni ka xiluvelo xa Xikwembu, va yima va ri na miri lowuntshwa leswaku va ta ya mahlweni ka Xikwembu va ya avanyisiwa. Hikokwalaho ni rhandza leswaku loko ha endla sweswo kumbe ha yimbelela ku yisiwa bokisi ya hansi, Xikwembu xi hi katekisa. All right. Swi tikomba leswa misava a va nga cheli, ku na maluva va nga chela na swin'wana na swin'wana. Loko swi nga ri kona hi ta ya mahlweni, lava va ku seletela va ka va seletela ku ya mahlweni, Xikwembu xi hi katekisa. Hetisa swona, otherwise a khensa ku fika laha hi nga fika kona leswi ku nga tirhisiwa swona. Vakulukumba mi bela mavoko loko mi koti ku tirha ku fika laha sweswi mi nga tirha ku fika kona. Hi pfumeleleni leswaku ri vatukulu va ta hlaya kumbe ku byala swiluva va tshinela na swona haleni, va ta va va kha va swi hlaya, va kha va veka haleni. Mavito lama ni nga na wona na vito ra Ntsako Manganyi na M Phohle Malungani, Mphontle Malungani. Va ta byala swiluva sweswo kumbe ku swi vekela haleni. Loko ku ri na mahungu lama ma nga tsariwa na vona va ma hlaya. Kutani ke lava mi nga na ti-program, tikhopi ta ti-program, ma komberiwa leswaku mi ngo ti tshineta haleni mi ti hlengeleta mi nyika munhu wo karhi kwala kusuhi, ivi ti ta vekiwa ndhawu yin'we la va ta vona ku ri disposal ya tona yi tirhisiwa ku yini. Program ku to pfa ka ha sele leyi nga na mina haleni, hi nga ta lahleka swin'wana hi nga ha swi tivi ku hi fanele hi endla yini. Loko risimu ri kha ri ya mahlweni, mo nyika nkarhi ka vatukulu va tirha leswi va nga ku swi tirheni. Sesi mi vile sesi wa kahle eka hina. Etlelani hi kurhula, hi ta mi tsundzuka hi laha ku nga heriki. Etlela kahle N'wamusengi, Mbambo, Mafiyata, Xivambu, vamakwavo. Wherever you are, I know you are in a much better place. Always remember that I love you, Gogo. From Mr. Makubele and Lulu. Manana wa hina, etlelani hi kurhula, hi ta mi tsundzuka hi laha ku nga heriki. Hi ri vonile rirhandzu ra n'wina leri mi nga hi komba rona na leswi mi nga hi dyondzisa swona, vana va n'wina. You may have passed on, but your memories will always live on within us. We'll always remember you, Granny. From Batuku. I will be forever grateful and thankful that you are my grandmother. Good night. Forever miss you, Mrs. Makube. Thank you for your sacrifices, your care and concern, your love and everything that you have done for us. Situkulu. Hi khensile swinene. Hi nyika nkarhi eka va mahetiko ku va na marito mambirhi manharhu. Va tindhawini to hambanahambana, ni nga rivali ku xeweta mfundhisi na mfambisi wa ntirho, ni ri va ka Malungana na van'wana Malungana, ri lamulanga tihosini, Xikwembu hi xona xi nga ta mi twela. Matiko ya hina ya ha pfulekile, hi na office laha Elim leyi tirhaka 24 hours, hi na office eMakhado na le ka Njhakanjhaka. Loko ma ha lava ku tsakela ku tiva swin'wana, hi ta va hi ri kona le endyangwini. Matiko ya hina i matiko ya hina hinkwenu, inkomu. Marito hi kusuka aka va Burial Society, lava ku nyika nkarhi eka vurhangeri. A ndzi ri muakatiko wa n'wina, va ta vulavula marito lawa va nga na wona. Nkomo eka mufambisi wa ntirho na ku khensa vafundhisi hinkwavo lava nga kona. Vanhu hinkwenu i khale hi kha hi khensiwa kusukela le ndyangwini. A ni nge hi tlheleli endzhaku, na swi vona ku se hi karhele. Tanihi SANCO ya le Waterfall, ni rhandza ku khensa un'wana na un'wana loyi a nga hoxa xandla eka ntirho lowu kusukela loko sungurile ku fikela namuntlha. Ni ri hi ri SANCO ha mi khensa. Swi na advantage ku vulavula ro hetelela, swi tlhela swi va na disadvantage ku vulavula ro hetelela. Lava va nga sungula ku vulavula va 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 tekele marito hinkwawo, a wa ha ri na lexi i nga ta xi vulavula. Kasi advantage i ku hinkwavo lava nga vulavula va ve ti-spokesperson ta wena voluntarily, va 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 ku vulavulerile. So na mina hikuva ni vulavulerile, mo ni nga mi heteli nkarhi. Lexi ni lavaka ku xi highlight-a hi lexi: hinkwenu ha swi tiva ku gezi ra durha, ene ku hava reason ya ku ri Hi tirhisa gezi ra Izinyoka because gezi ra durha. Vo ni mi byela na hambi ku ri ku a mi swi lavi ku ni swi vula because lava va tirhisaka Izinyoka ni va ni kha ni va kandziya swikunwana. Tolweni a hi ri na va ka Eskom ka Matshila va kha va kombisa ku Waterval na tin'wani tindhawu gezi a hi le ku xaveni. Eskom yi yisa ku yini amahlweni yi ri hava mali hi ku ka hi nga xavi gezi? Loko Eskom yi hoxa 10 million a Waterval yi ku hi rero gezi ra 10 million, Eskom yi ya kuma 850,000 endzhaku. Leswi vulaka ku the difference is a loss. Ku hava khampani na yin'we leyi nga kota ku ya amahlweni yi kha yi rhana at a loss. Hi na 3 months sweswi hi nga ha yi voni load shedding, hi tsakile. Na loko Pirates yi tlanga yi wina yi ba Sundowns hi swi vonile. Se ku endlela ku swi nga ha vuyi swa load shedding, a hi veneni responsible hi xava gezi. Yanani mi ya ripota swibokisani leswi nga tima kambe swi ri na gezi handle ka swona. Yanani mi ya ripota hinkwato ti-challenges leti mi nga na tona aka Eskom. Mi nga tshami because loko mi tshama loko va ya va swi kuma ku n'wina mi le ku tirhiseni ka gezi ro ka ri nga ri rona, loko va ta tima ku va mi connectela va teka nkarhi wa vona hi ku a va nge tsutsumi va pfuna munhu loyi a nga hakeleku gezi. Ni na ku tshemba ku mi ni twile ene ni sure ku ri kokwani Malungani gezi ra Izinyoka a va nga ri tirhisi, na lava nga sala va ni byerile ku ve nge ri tirhisi. Se a hi landzeleleni leswi a swi endla hi kokwani Malungani leswinene leswi va nga hi dyondzisa swona. Loko ni hetisela, ni rhandza ku khensa leswi ni nga swi vona tolo aka masipala wa Makhado. A ni tivi ku hambi hi mhaka ku premier i n'wansati na meyara i n'wansati na. Councillor Joyce na van'wana van'wani a va kha va voneleriwa kahle ngopfu tolo. A swi saseke ngopfu, a wu nga ta vutisa ku aMakhado ku tshama rixaka rihi na rihi. A swo va ka display hi swoxe. Unity tolo a yi kha yi tikukumuxa, Unity tolo a yi kha yi voneleriwa. Hi ri n'wina va masipala wa ka Makhado, tlhambukiselani unity yaleyo na le ka ti-institution. Ku na swivutiso kumbe ti-comment tin'wani hi nga titwa loko hi ri le ka Eskom. Laha ka masipala wa ka Makhado ti nge ngheni ti-comment letiya hi mhaka ku unity yi va yi ri ka display. Se tlakulani na ti-institution na tona mi famba na tona. Ni na ku tshemba ku ma ni twisisa ku ni vulavula yini leswi ni vulavulaka swona. Ni lava timhaka ta ku hi khomana hi va xixin'we, ririmi leri hi vulavulaka rona ri nga hi hambanyisi. Hi ku leswi hi nga yimisa swona loko no teka munhu ni ku famba ni byela ku luya i miyini, luya i miyini, luya i miyini, a swi nge koteki. Ha fana hi vanhu van'we hinkwenu, a hi khomaneni hi ya amahlweni. Hi tlhela hi khensa futhi na loko ku ri ku Councillor Joyce va swi vurile, lava mi nga tlakuka mi ya vhota mi nyike government mandate. Lava mo ka mi nga vhotangi, loko ku vhotiwa next time tlakukani mi ya vhota. Ni khensile mufambisi wa ntirho, mi ta ni khomela loko ni lehisile. Vanhu vo koma va lehisa ngopfu. Inkomu. Mavoko emuchaviseki va vulavurile, a mi lehisangi, mi vulavurile leswi a swi fanerile. A khensa. Lava ku nyika nkarhi ka ku va hi ya kuma marito ya ku khensa na switiviso. Vanyayi TA ndi tshifhinga tshavho, kha vha ḓe vha livhuwe vhathu vhoṱhe na dzi nḓivhadzo uri ri tshi bva hafhanoni ri khou ya gai. Tsha u ranga ndi tshi ḓo ri ndo ima hafha Sa muṅwe wa vhaḓuhulu vha N'wamusengi vhe nda vha vhona nda aluwa fhasi havho. Ndi Munyai Takalani, hayani ndi Venḓa, ndo vha muḓuhulu wa N'wamusengi nga Khensani. Ndi ngazwo ṋamusi ndi tshi pfhi muḓuhulu wa N'wamusengi. Ndi tshi nga ri ndi khou livhuwa hafha uri kha hetshi tshipiḓa tshe nda fhiwa ndi ḓo ranga nga u livhuwa Mudzimu. Mudzimu ndi ene o taho heḽi ḓuvha uri nga ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓovha ro ṱangana hafha. Nda livhuwa hafhu mahosi are a tshi nga vha a hone hafha vhukati hashu uri navhoi ri khou vha livhuwa. U tshimbidza mushumo zwi a kala u wana mutshimbidza mushumo a mufunzi kha mishumo minzhi. Zwi amba uri zwa N'wamusengi a zwi fani na zwa vhaṅwe, ndi zwa vho N'wamusengi vha vhoṱhe. Nda dovha hafhu nda livhuwa vhafunzi vhe vha vha vhe hone musi hoyunoni mushumo u tshi bvelela muṱani wa N'wamusengi Malungani, uri vho farisana vha shumisana vhukati ha vhege yoṱhe. Vhafunzi vhe vha dzhenelela ḓuvha ḽa ṋamusi na vhafunzi vhane vha nga vha vha songo vhaliwa kha phurogiremu hafha, ri khou vha livhuwa. A vha ri tshileli nga Tshivenḓa. Nda ya nda livhuwa vhaḓuhulu, zwihuluhulu ndi tshi ḓo livhuwa vhukati we a vhona last breath of her granny. Kha ri Mudzimu vha tshi mu farisa, vhathu vhane vha nga vha vhe hafha vha mu rabelisa uri a khwaṱhe. Zwi sa ambi uri havha vhaṅwe vhaḓuhulu a ni na zwe na shuma. Noṱhe ri khou ni livhuwa, ra livhuwa vhomma vhe vha ri beba uri hoyunoni mushumo vho vhona nga maṱo avho. Manisaina na swi tiva ku ri nkarhi lowu u ta mi tikela hi mhaka ya ku ri a mi swi tiva swa ku ri nampundzu mi ta pfuka mi sweka xipotwana xa N'wamusengi. Namuntlha N'wamusengi a nga kona. Ha ni khensa ntirho lowu ni nga wu endla, ha mi khensa vana va N'wamusengi ntirho lowu ni nga wu endla. Ri ya vha livhuwa vharangaphanḓa vha shango, makhantselara, municipality, kha vha ye vha ri swikisele uri kha hoyo mushumo we vha ri tendela uri vhe masalela a mukegulu ri zwi ite nga heyi nḓila ya vhudele. Hafhaḽani kha block A Manyeleti, sa zwe nda zwi pfisa zwone, hu na vhafumakadzi vhane nda ni rwela zwanḓa. No shuma, wa vhona u tshi vha na mushumo u fanaho na hoyu, vhakegulu vhafumakadzi vha ḓi dina, vha ita miṱangano ngo fhambana fhambana. Zwi sumbedza lufuno hezwo. Ndi N'wamusengi vhane ṋahasi a ri tshi navho, ndi amba kha vhakegulu. Zwi a sumbedza lufuno. Mukegulu vho ḓa vho hwala zwinzhi, vho hwala mabakete a thi athu ṱangana nazwo. Na ṋahasi nṋe ndi kha ḓi vhona lufuno kha vho N'wamusengi. Nga dzi 8 dza May ḽo vha ḓuvha ḽone ḽo fhedzisela nṋe ndi tshi vha na N'wamusengi ri tshi khou thusana u ṱhuvha khuhu. Ndi tshi ri vha ḓo vha vha khou onyolosa, vha ri u onyolosa, u lula, vha ri u lolosha. Nda ri vha ḓo vha vha khou lolosha minwe yavho. Ro vha ri tshi shumisana, ri tshi funana. N'wamusengi vha muthu we a vha tshi ita zwoṱhe. Wa dzhena hafhaḽani muṱani U muthu ane wa khou dzhena khamusi hu vhukati ha vhege, vha ḓo vha vhudzisa uri ndi ngani vha songo ya mushumoni, u sumbedza uri vho vha vha na lufuno lwa uri mitani u ḓivha. Ngauralo ndi tshi khou ri vha maiteko a ni ri tshileli, ro ni vhona, a no ngo kokodziwa, no to zwi ita nga lufuno. Isani phanḓa ngauralo kha miṱa yoṱhe. Nda ri vhafhaṱi vha hoyo muḓi, vhane riṋe nga Tshivenḓa ra vha vhidza dziphele, vho shuma. Isani phanḓa kha miṱa yoṱhe. Wa livhuwa khwairi ine ndo vhona hu na muṅwe wa vhaṱhannga vhanga Dimpho, uri farani ngo ralo, vhaswa ri vha tshi khou aluwela murenani, hezwo ri a zwi funa, ri a li funa. Isani phanḓa ngo ralo. Ngauralo ndi tshi ḓo ri ane a nga vha a songo ambiwa nga nṋe, ngauri ndi a zwi ḓivha zwa uri hu na vhane vha bva Venḓa, hu na vhane vha bva Johannesburg, hu na vhane vha bva Bochum, hu na vhane vha bva Giyani, all over. Lune havho vhathu vhoṱhe nṋe ndi khou ri ndi a vha livhuwa uri hetshi tshipiḓa a ro ngo tshi kona ngori ri a kona, ro kona ngori vhone vho vha vha hone. Dzi vhashumisani navho vha ḓo ya kha pot ine ya vha nga ngomu dzharaṱani. Ndi tshi nga ri mutshimbidza mushumo khou livhuwa u ḽa tshifhinga tshavho. Ndaa. Handle ka swona ke, tanihi mufambisi wa ntirho ni pfumelele ni nyika marito ya ku khensa ka vanhu hinkwerhu, vayoweri, vakhandli va nhlonge, loko mi kote ku va vanhu lava va nga kombeta vumunhu, ku seketelana, ku khomana xikatla, mi tlhela mi yingisela. Ku titsongahata ka loko ka n'wina, malwandla lama mi nga va komba va ndyangu, ha vonga swinene, na mina ni khensile. Hlayisekani maxaka na vanghana, na loko mi ta tlhela mi ya makaya. Xikwembu a xi mi rhangeli, ku nga vi na munhu na wun'we loyi a nga ta va na nghozi. Fambani mi ze mi ya fika emakaya mi hlayisekile. Sweswi se no mi vulavulela mikateko. Lava ku teka nkarhi mi tlherisela aka Bishop Mavunda, va ta tlhela nakambe va hi khensela aka Yehovha Xikwembu. Xikwembu a xi hi katekisi. A hi khongeleni. Hi wena Ebeneza, i vito leri Samuel a ku thyeke rona, a ku wena Ebeneza, e ribye lero tiya leri nga hi pfuna ku fika laha. Hosi, hi khensa rito ra wena hikuva hi ri twile le kaya leswaku Xikwembu hi fanele hi endla ku hlawula lokunene na ku tilunghisa loko ha hanya misaveni. Xikwembu xa tintswalo, hi khensile hikuva u Xikwembu wena lexi vulavulaka na hina. Loko Hosi ya matimba hi ta famba, hi kombela leswaku tintswalo ta wena ti famba na wun'wana na wun'wana. Kulukumba, hi ku khensile hikuva hambi a ri haleno u hi pfunile ku veka mukhegula hi ndlela leyinene. Ha ku khensa, rirhandzu ra wena a ri katekise wun'wana na wun'wana. Evitweni ra matimba ra Yesu Kreste Hosi ni muponisi wa hina loyi a vuyaka. Amen.